Saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Berjumpa bersama kami satu rombongan dari komunitas PKLB atau Pecinta Kesenian Lenong Betawi. Tentunya kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh kerabat, sahabat dan kerabat dari KNPI dan Karang Taruna Teluk Naga serta kami mengucapkan ribuan terima kasih khususnya kepada Bapak Camat, Bapak Jamjam Manohara, segenap aparat dan aparatur yang berbahagia. Dan tak lupa tentunya kami mengucapkan ribuan terima kasih segenap buat Bapak aparatur dan aparatur pemerintah, khususnya Bapak Lurah, Bapak RT, Bapak RW, dan Bapak Asif Wardah khususnya yang kami hormati. Serta kembali kami ucapkan salam ribuan terima kasih segenap buat Bapak Kapolsek Teluk Naga serta jajarannya. Dan tak lupa kembali kami mengucapkan ribuan terima kasih pula khusus segenap buat warga kawasan Teluk Naga sekitarnya tanpa terkecuali. Kami mengucapkan ribuan terima kasih khususnya kepada seluruh aparat dan aparatur yang mana tentunya pada malam hari ini kami segenap para anggota dan komunitas PKLB mengucapkan ribuan terima kasih atas lokasi serta lahan yang sudah diberikan kepada kami khususnya. Namun pada malam hari ini kami beserta para anggota dan para simpatisan khususnya telah sepakat akan membawakan sebuah judul atau cerita pada malam hari ini, yaitu Jebolan Penjara Bawah Tanah atau terjadinya banjir darah di daerah Sunda Kelapa. Hadirin penonton pendengar yang berbahagia, bagaimanakah sepak terjangnya dari cerita ini? Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir dengan sebuah judul Jebolan Penjara Bawah Tanah atau banjir darah di kawasan daerah Sunda Kelapa. Tidak. Sebutannya Batati Babat Dapiatum Badan. Ingatan si Bewok, belasan tahun kerja rumah tuan tanah. Makan enak. Makannya bagus. Minumnya susu. Sarapannya mantang. Kebanyakan mantang kentut melulu. Oh ini, satu pikiran gue ingat. Belum tengok pendek kawan. Kedol bumi lapar. Satu dua si kuda lari, sayang disayang, tidak sama kuda yang belang. Satu dua si kuda lari, sayang disayang, tidak sama kuda yang belang. Ya satu dua gampang dicari nona, satu dua gampang dicari, tidak sama dia seorang. Jali-jali ini lagunya nona, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Mana kulon yang mana wetan, sayang disayang, potong padi kolong jembatan. Bukanlah sayang digoda setan, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Ah, sudah rasa cukup. Tengok kawan bagaimana baik. Piap! Codet sebutannya. Baru kenalin si Codet 100 rep. Tadi perasaan gue merah ya. Ah? Tadi gue lihat merah dari si goceng. Dasar namanya goceng, aslinya cuman goceng. Woi woi. Gue udah semangat tadi ngeliat merahan. Wah. Wait, waduh pacar gua. Pacar gua, tenang tong, tenang, tenang. Pacar gua Miss Emma. Gua parani dulu. Jago kalau banyak pacar udah pasti banyak. Tuh, Bapak Ecing yang punya kawasan Pila. Parani dulu duit mah. Udah tenang. Hari ini panitia kagak ngasih rokok, gue lumayan. Buat beli rokok. Iya. Ngomong-ngomong gue capek amat nih dari semalam belum tidur ini. Buat Awindar. Makasih Amalik. Rekan-rekan teman-teman dari KNPI, dari Karang Taruna, Bang Prayogo. Ya, semuanya Bapak Camat makasih. Ya, udah ini hari mah. Bapak Jali yang punya Cengkareng. Bapak. Lah bujuk dah. Ngakalin duit gocap gua pe goyang. Oi, manja dah. Makasih Pak Jali. Wah tuh besan dari kayu besar. Oi, kumpulin dulu toh, udah nang diam ya. Tuh, dari siapa nih lo pengen tahu? Ah, lu kenal nggak? Gue sama sama gue nggak kenal. Lumayan dikasih lagi gocap. Got. Ya nih lu senyeksa gua amat ya nih. Gua mah goyang udah semangat. Gua lihat dari jauh biru kayak Bapak Jali. Nggak tahu mahnya 2 rebai. Manja dah. Besok pulang lewat mana lo? Gua cagat sama gua lo. Tapi nggak jadi musola yang namanya sedikit pak. Kumpulin aja. Udah dari si Bacan tuh yang punya pangkalan. Kumpulin. Waduh, ini bendahara gue mau ngapain lagi, weh? Uang kas habis lu setan. Jangan nawer uang kas habis bego. Tapi ya dah nggak apa-apa dah. Gue terima. Soalnya kalau kagak gue ambil pada kagak ngerokok. Iya. Sebenarnya seneng kagak seneng ini. Ya, yang nyawer gua bendahara. Katanya uang kas tuh dipotong gocap. Ya ilah. Hilang lagi. Woi, Om. Wah. Makasih, Om. Kagak bisa gua. Gue dipanggil sama si Asup. Buset, gue pikir gue mau dibagi duit. Tuh, dari Bang Uki yang punya genset. Dibagi 20 ribu, kumpulin. Wih lah, toing. Lu ah, lu pakai ngasih duit ah. Ah, lu toing. Ayo, jangan. Ah. Waduh, Mat Codet sohor amat toing. Makasih. Biar berkah ing ya. Oh iya, udah tenang. Teman-teman PKLB alhamdulillah dari Jakarta udah pada nyampe. Iya, dari kabupaten juga udah nyampe, alhamdulillah, makasih semuanya. Mana Windar, mana ya Windar? Amalik. Ada kali cepet lagi mah. Pak Camat, ada nggak Pak Camat? Ah? Dulu rokok, duit udah dikasih. Rokok mau rokok? Tuh. Saya 2.000. Rokoknya sebatang. Tapi gak apa-apa. Tetap gue ucapkan alhamdulillah. Ah, Bang Oke, mau nambahin lagi tah? Berkah jadi panjang. Biar kata ini malam gak ada bayarannya. Yang penting mas sawerannya dapat 5 juta. Amin. Makasih buat teman-teman semuanya, sahabat-sahabat yang tentunya malam hari ini yang saya nggak bisa sebutin. Waduh, Bang Pejet, Bang Pejet. Alhamdulillah si Codet banyak teman-teman dari komunitas. Ya, banyak teman, banyak kawan, banyak rezeki. Belum lagi ntar saya ngandang. Ah, mana? Siapa? Oh, kumpulin aja. Masa iya kagak kebeli rokok 2 bungkus? Ya, atuh air masa kudu beli. Kagak. Bener nih. Bang jadi enak saya. Makasih Bang ya. Biar dagangannya laris Bang ya. Ambil. Hah? Lu mau duit, mau rokok mau? Titip ya. Lu gua minum dulu, gua haus, tolol. Lu mau duit mau? Mau duit mau? Nih duit merokok. Ah. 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 Mau? Ah. Ah. Oh nggak mau? Mau. Udah gua kantongin. Ya. Oh. Bro, udah hilang. Ya, saya ucapkan ribuan terima kasih buat teman-teman komunitas, teman-teman community, rekan-rekan PKLB segenap warga kawasan yang punya Teluk Naga dan sekitarnya. Baik ini hari belum mengantor di daerah Sunda Kelapa sama tuan tanah alias tuan Haide. Tunggu pandai kawannya uji pendapat ini hari sejadi-jadinya. Cukup uji pendapat si Codet. Segitu adanya, segitu rupanya. Baik ini hari. Woi, tunggu. Tunggu, ada Bang Aik yang punya 16 mili. Ini rumah si Codet. Dia mah tempat gelap nih. Nah. Gua nggak usah assalamualaikum. Gua ketok jebret. Keluar lu. Gua kawan lu. Padi mulut si padi maya, padi cerita keladanya, lagi diturut lagi disayang, diturut lagi disayang, tiada muda apa rasanya, jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya, mata jeli apa maunya. Gunung Sinur pasirnya kuning, nanggo gudang di pasir maya. Gunung Sinur pasirnya kuning, nanggo gudang di pasir maya. Bangun tidur kepala pusing, habis begadang tadi semalam. Megang apa lu? Ya. Gua kawan lo. Dikasih apa lu Bajali? Ah. Capek ngadu ya. Enggak. Waduh. Aduh. Dulu. Gua ngadu Senin Kemis. Gua lagi- Dari mulai Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu gajian. Napas gua. Woi. Aduh. Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. Iya. Seninnya yayasan sial. Ya. Lu tahu, Des. Sekarang mau banyak ibu baris berbaris. Apa yang baris berbaris? Yang ya Allah, kalau ada mah saya dapat ya Allah 15 juta. Udah jangan dibahas. Ini kita terpaut dengan antek-antek daripada penjajah. Betul, Des. Hah? Kita yang boleh dikatakan Ah, hah? Orang dari company. Company. Di mana ada kejanggalan. Nah, Udah pasti tuan tanah alias company and Ya. Scott Heine panggil kita. Nah itu, Des. Gua pengen tahu ini hari kedatangan lo. Bentangin. Begini, Des. Ah, Gua datang ke rumah lo. ah, Kita kan udah lama belum ngantor. ah. Duit gua juga kagak punya. Udah. Apalagi rokok mah. Nah, terus. Maka gua bertukar pikiran sama lu, Det. Ah, Gimana jalan keluarnya, Det? ini begini. Ya, Bok. Iya. Tadi lu udah dikasih duit sama Haji Ali. Gua rasa itu cukup buat ongkos naik ojek. Oh, cukup. Ya. Kita masih punya kawan. Kawan. Bang Barok. Bang Barok. Ah, Boleh dikatakan ketua kita. betul. Ini hari lu nggak usah ngopi, nggak usah makan di rumah tangga gua. Maksud lu, Det? Nah, berangkat ini hari. Oh, datang ke rumah si Barok. Ah, ke rumah Bang Barok. Kapan waktu, Det? Sekarang. Ayo. Ayo. Banyak amat ini orang, nggak kehitung. Ah, bukan ratusan, ribuan ini orang. Mata pekeyep. Maklum, abang mah pan di hutan mulu. Waduh, tahu sendiri gua mah di hutan. Oh. Jarang lihat pandangan kota atau Jakarta. Jarang Mobil kagak ada di sono mah. Kagak ada mobil. Kagak ada. Oh, jadi orang hutan. Oh, jadi orang hutan mah uwa-uwa tolol. Gua mau main di hutan doang, jangan uwa-uwa lah. Iya, abang orang hutan. Embung lah orang hutan mah lah. Kalau main di hutan iya gua. Oh, ya udah. Wajar gua kaget ngelihat kerumunan orang ribuan memandang lenong PKLB. Bangga gua. Ah, ngenalin diri dulu ah. Barok. Jago tua, punya umur 42. Barok, jago. Ulang manjak digamparin mertua suwe. Ada. Baru ini gua manjak, pulang manjak duit gua bagi bini, digamparin mertua gua. Man. Kenapa? Lantaran gua digamparin mertua, ayam jago mertua gua jual 3 biji. Maka besok diadu lagi. Lah mertua meleng gua tolong gua jual lah ya dah. Gua jual kan no, ke rumah Bang si Taji, Pak Elih no. Gua nggak punya duit. Aduh. Bini mah nggak ngerti, Bang, jangan lupa sial. Kalau giliran gua pulang, kaki gua ditarik kan tidur gak. Barok. Orang kepercayaan tuan tanah daerah Sibarok di Lambar kagak ada dua. Kawan banyak, unggal pelosok. Baik ini hari mengingat Cibarok belum sampai ah gerak badan bagaimana sih? Semangat ini hari. Semangat. Ada Bapak Haji Ali semangatnya. Saudara pada hadir nih, alhamdulillah nih banyak. Keluarga besar juga di pinggir kali. Cukup pengingat si Barok. Baik ini hari, tunggu sampai dalam rumah tangga si Barok. Bentang-bentang semangat. Hah? Gua semangat, Det. Jalan aja penggusruk. Ayo, ay. Det, ini rumah yang mana, Det? Nih, udah nyampe. Belum, korek, belum, siap, belum. Belum. Tuh, di goanya. Ada gambar tangkorak. Di tengah-tengah gambarnya tengkuruk. Korak, nih. Ah, ada tengkorak. Ini gimana menurut lo? Ah. Coba lihat nih. Hah? Apa kita gedor dia keluar? Kira-kira lu berani? Gua berani dah. Lu berani? Bang kalau gua jatuh, lu bangunin gua. Lah, bisa di lu kagak bisa di gua. Habis kalau lu jatuh, gua potong sekalian. Bisa. Dah. Kalau lu berani, lanjut dah. Udah, gua liatin. Oi. Siapa? Serem. Jangan ganggu si Barok lagi istirahat. Si Barok begitu tuh, abang kita masalah kekenyangan juga. Emang dia mah kalau dia ngerem lah ya. Ada kalori juga tepuk-tepuk aja udah. Siapa kau? Aku. Ah. Wujudkan aslimu. Udah diwujudin. Tok ya. Tok, kabar tok, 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 tok. Oh, siapa lo? Gua mana berani sama Bang Barok. Buset. Waduh, lihat. Lu ngeliat lu berantem aja gua udah dak dikduk der. Lu bangunin gua kalau jatuh. Gua takut sih. Jauhnya ya. Gua takut. Lakunya. Lah, jar begitu-begitu juga pimpinan. Ah. Loh, Nih, kalah lu kalah. gua kalau udah kalah. Ah. Tinggal lu. Ah, Tinggal lu. dame dame. Gak usah dame. Ah, Ngadu satu, ngadu semua, kalah satu kabur. tuh tadi lu tahu gak siapa yang tadi yang ngasih duit tadi tuh? Tahu lupa. Itu ketua dari KNPI. Oh, KMPI. Terima Windar. kasih, Bang. Ah, dia yang punya acara di sini. Ya, Ah, sama Malik. betul. Tuh kerjasamanya sama Karang Taruna. Ah. Alhamdulillah PKLB Alhamdulillah. serta di mari. Ah, Ucapin terima kasih sama Windar. udah. Iya udah. Ayo, Sekarang begini. Hah? Lu kalah. gua kalah. Gimana kalau gua rame? Wis nggak bisa. Leper nggak bisa. Ngadu. Weh, asam urat gua kambuh sial. Hah? Asam urat gua kambuh. Wis. Ngadu satu, ngadu semua, kalah satu. Udah mental aja bagi-bagi dua. Oh begitu. Kalau nggak ngadu lu nih, makanan lu. Lah iya lo. Ayo. Jadi gua masih ngadu nih. Ngadu. Hai. Siapa yang berani bersisik? Iya. Awas. Dia kata gua jago PA. Ada juga jangan berisik sial. Sekolah. Impres. Orang jangan berisik, jangan bersisik, jada. Hai. Siapa yang berani cema, cema, cema? Woi, siar mendadak lerak, macem-macem, jangan cema-cema. Sial amat nih, Bang. Bang. Keluar, Bang. Hai. Ya. Kalau memang lu berani memasuki dini guha, Hah? lu pasang kebo-kebo. Woi. Kuda-kuda sial. Kalau kebo 09, kalau kuda 12. Kepakong lagi aja gua. Remjada. Ya. Hai. Iya. Emang lu Daripada kaki gua lu kena- emang diisiin apa? Daripada gua kena golok, lu mending gua ngumpet. Gua juga takut, makanya gua kayak kebo. Oe, oe. Wah. Gua boro-boro mau ngadu. Ngeliat golok aja gua udah der-deran. Apalagi gua lelinian. Dame, dame lah. Hah? Dame. Kagak bisa dame. Oi! Siapa kau? Kau. Jangan ganggu barok istirahat. Gua bilang jangan suka ganggu. Apalagi lu cabut kumis macan. Remjana. Ati mah ngajakin ini sebenarnya mah. Ati mah ngajakin gua berantem. Iya. Tapi kaki gua nerak tak ini. Di. Udah yang kaki neretak mah teguhin aja. Minggir dah lu. Urusan gua. Menang kalah ini hari gua mau coba pimpinan tinggal pimpinan. Apa salahnya kalau gua mau coba? Ah. Bangunin. Oh, ya udah. Nang diam lu. Bang. Bang Barok, keluar Bang. Sedang diturut, sedang disayang memang. Diturut sedang disayang, tidak mudah rasanya. Lu punya ilmu apa emang? Atuh ngadu sebentar amat. Kayak gua ngadu 3 jam lumayan. Penyakitnya stroke. Masa jalan begini jago? Lu tahu kenapa gua berantem pakai ilmu ngilang? Det, Ah? gua kan ngadu 3 jam. Ah, Sejam setengah lu apa udah mau ngomong duduk. gua pakai ilmu ngilang sial. Oh ini hilang. Asam urat gua kambuh. Aduh, Bak punya urusan Arab nih. Udah. Mana tuh Barok, Bang Barok? Gua ibarat Aduh. kasar coba gua udah mencoba. Ya, Ini hari Bang lu. Sita Ji, Weli, mana musuh si Gak Barok ini larinya. Ya, lu lapor dah. ya. Ya. Oi. Siapa lu? Bang, Siapa? Bang Barok, Siapa lo? Saya kawan Abang Bewok. Gua nyariin apa yang nanya encing gua, encing Raman Rebon. Gua nyampe RT Tambun, nyampe gua nanya. Mana musuh gua lari? Nggak ada. Bang. Oh. Oh, astaga. Sampai lo. Sampai. Saya kesini bukan sendiri, Bang. Sama si Todet. Det, kemasukan. Mana orangnya, mana? Lu kayak pocong pojoyo. Dia pocong pojoyo. Masuk bego. Oh, masuk kayak orang-orang begitu. Oh. Lapor, Bang. Todet. Oh, astaga nih anak. Sehat, Det. Ngomong mic jauh banget jaraknya ya. Efek keder kita. Iya, Bang. Ya, Oh, iya. antara Codet emang lu lagi gua rep-rep. Salah. Arab-Arab. Oh, arep-arep. Iya. Gua soalnya dari sore gua soalnya datangnya, maka lupa. Iya. Det. Berapa hari lu jarang nongol ke rumah tangga gua? Nah, ini. Baru ini lu datang ke rumah tangga gua, emang gua lagi arep-arep. Nah itu. Det. 1 minggu lamanya Mak Codet sama si Bewok nggak pernah hadir ke rumah Abang. Iya. Kenapa alasannya? Tahu alasannya kenapa? Belum tahu. Selama ini Abang tahu sendiri. Iya. Hah? Kita jadi jiwa penyamun. Betul. Orang-orang dari Tuan Hena. Nah, bila mana nggak ada panggilan, saya harus kerja di mana, Bang? Makanya begini Codet antara Bewok. Iya. Emang kita orang kepercayaan orang Belanda. Orang company. Company. Selama belum ada tugas, ngapain kita keluar? Tapi tetap, Det. Walaupun kita jarang ada tugas, tetap ngantor sama ketua company mah penting. Oh gitu? Atau enggak dapat gaji lagi, gede lagi kita. Juga, Wok. Lu juga sih ngajakin gua. Atuh gua pengen ke rumah dia. Det. Ah, sekarang gimana deh, Bang? Kita orang kepercayaan company. Iya. Jangan bikin salah, Det. Company kulit putih. Iya. Kalau rasa dia sakit sekali, kesononya kagak bakal dipercaya. Oh. Jadi maksud Abang bagaimana? Coba saya dengerin. Sekarang begini. Kita datang ke tuan company. Iya. Cari kabar. Iya. Bagaimana kabarnya, perintah apa yang diberikan kepada kita orang bertiga. Oh. Andai kata tuan company memerintahkan kita, Barok antara Codet Bewok. Iya. Gua perintahkan ke Anu ambil upeti, tugas kita. Iya. Kalau andai kata company umpamanya ada yang berontak, kata company tembak, matiin, bunuh, palanya kita bawa ke company. Oh. Itu Codet. Begini Bang Bewok, Bewok antara Abang. Iya. Abang tahu sendiri kita selama ini kerja sama tuan ini alias company. Betul. Beserta opas-opasnya. Iya. Bila mana kita nggak ngantor udah pasti kita takut nggak digaji. Betul. Nah alangkah baiknya ini hari saya turut ucapan Abang. Bukan begitu, Bang? Det. Ya. Gaji kita kalau kita bener naik, Det. Oh begitu? Gua mah cita-cita gua pengen bikin rumah 2 tingkat, bini gua pengen 8. Ay. Niat gua kalau kepercayaan company mah. Oh, cuma terserah Abang aja dah. Sekarang begini. Iya. Singkat bicara antara Barok, antara Codet, antara Bewok. Iya. Berangkat ini hari jangan pengen disediain kopi di rumah tangga gua karena gua belum punya bini. Oh, begitu. Ya, kita ke tuan company. Kira kabar apa, kira-kira perintah apa kita laksanain kira-kira? Ayo berangkat. Lain daripada turut ucapan Abang ini hari nggak ada lagi. Siap. Berangkat ini hari kita ke kantor. Baik Barok bersama kawan Kosto Company. Bagaimana kabar? Well, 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 well. Hey, punya nama Eric Joan Hanner. Aik berkuasa di daerah Glodok, Aik Joan Hanner, and Lander, and Lander. Aik mau telepon Tuan Demang, di mana berada itu Tuan Demang, he? Well, good, yes, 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 yes. I'm crying, okay. Oh, well, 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 well. Okay, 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 okay. Yes, okay. Yes, very good, very well. Very good and very well. Saya punya kantor sepi sekali, he. Well, saya punya kantor sepi. Ai punya opas, ai punya demang belum datang ke kantor, he. Sungguh terlalu. Oh, di daerah Glodok tidak ada dua saya Tuan Hanel, he. Well, opat. Opas, es kue orang, kerja lambat. Kue orang lambat, Abe tuang. Woi. Well, opas. Siap, Tuan. Saya punya pekerja demang lelet sekali, Makan nasi jadi ketan, Opas, kue orang kurus sekali, emang kue orang kurang makan, Tidak, Tuan. Kue orang gemuk seperti babi sewan, Kue orang Tanjung Burung, Well, Ini mana si Demang eh? Ada Tuhan. Pekerjaan lambat, minta gaji naik turun, kawin selalu berkawin, kawin he. Soal urusan perempuan Demang nomor satu. Ya Tuhan. Oh, datang ke kantor saya selalu lambat, lambat he. Coba kau orang panggil si Demang itu, masalahnya banyak pekerjaan yang harus dipekerjakan sama si Demang itu, Demang eh. Ya, siap Tuhan. Yes. Udah ada Tuhan. Well, kue orang suruh panggil si Demang orang gila, kue orang panggil he. Demang belum lewat Tuhan. Demangnya belum sampai. Bentar Tuhan, saya panggil lagi Tuhan. Panggil itu si Demang eh. Ono opa sa blow on ba jasa. Well Demang, cabe cabe. Well, Demang. Woi, kue orang yang buta he. Ini si Demang, ini atasanmu Demang he. Kue orang jaga di depan, jaga di depan. Hei, opas, jaga di depan. Opa sa blow on itu baju lore. Jangan sampai ada orang Edlander datang ke bentengan saya punya. Well, Demang. Iya benar. Jadi begini, Demang. Iya. Saya sebetulnya banyak harus perintahkan itu Edlander. Tenang Tuan. Oh, kue orang punya jago-jago, he? Pokoknya dari ujung sampai ujung timur sampai barat. Oh. Demang, Mak. Pokoknya Demang. Terima rapi. Terima rapi, he? Oke, well. Punya kawasan. Well. Oh, saya percaya kue orang Demang. Demang saya paling nomor satu. Good. Pokoknya. Well, jadi begini Demang. Saya rasa suatu ingat itu si pemberontak-pemberontak yang ada di wilayah Sunda Kelapa, he. Pokoknya menir jangan khawatir. Kita punya opas banyak. Oh, good, Punya good. jago-jago daerah Sunda Kelapa. Semua udah kita pegang semua. Oh, well. Pokoknya rapi. Good. Tenang. Opas-opas kita semua banyak. Good, Menjaga Demang. keamanan. Well. Pokoknya dari ujung Glodok sampai Sunda Kelapa kita jaga. Oke. Rapi pokoknya. Yes. Aku orang laporan rapi. Tapi ini jago-jago aku orang belum hadir, eh? Masih molor, begadang, menir. Why, molor, sleep. Malam kan habis begadang. Sleep, tidur, Iya. tidur. Ngegadangin PKLB. Oh, well. PKLB. Oh, what is your PKLB? PKLB. What is PKLB? Oh, itu pecinta kesenian Lenong Betawi. Oke. Ini kan lagi tampil, menir. Woi, opat. Well, good. Woi opas, opas. Siapa? Siapa itu yang datang kepada kita punya kantor, eh? Itu pegawai kita, Menir. What? Jawara-jawara kita, Menir. Oh, kowe orang punya Demang, jago-jago Demang. Iya, jago-jago kandang. Coba, coba, Jago coba. makan. Suruh menghadap saya punya jago-jago Demang. Siap, Menir. Oke, panggil suruh mereka, Opas. Suruh masukkan, Opas. Suruh kemasukan. Coba itu panggil itu orang-orang kita. Jago-jago, suruh kemasukan. Suruh ngopi dulu, ngopi. Selamat datang, Tuan. Well, what? Ini Menir, orang kita, Menir. You bilang kutuan? Tuan. No kutuan. Salah. Siap. Oke, well. Lapor. Oke. Waduh, ini jago-jago kita rada-rada ini, Menir. Oh, jago. Satu. Oke, Ya, oke. kebanyakan makan nasi gratis. Oke, jago. Iya. Sial, bacotnya bawa jengkol. Well, so this go orang came here, came here, came here. Ayo, ayo, dipanggil sama Come Menir, here. dipanggil. Saya lapor. Lapor. Lapor saya. Ya, kira-kira kalau lapor ini congor bau jengkol, he? Saya sama pimpinan saya, Tuan. Sama pimpinan. Oke. You punya pimpinan. Come here. Good. Lo jalan yang bener. Aduh, ini pimpinan ini. Sakit apa emang? Masa jago begini? Well, Demang. Ya. Kue orang punya jago. Op, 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 op. Tenang, opas, opas, tenang, opas, tenang. Opas, opas. Berdiri di tempat. Oke. Lapor, lapor. Kue orang jangan bikin rusuh. Saya punya bentengan, he. Oke. Tenang, Menir, ini kebanyakan makan nasi dingin. Kebanyakan nasi dingin ini. Oke. Jadi begini nih dia. Iya, maklumin, maklumin. Namanya juga jago kandang. Well. Tenang, Menir, tenang. Jadi ini ya jago-jago yang Demang punya, he. Iya, Menir. Good. Red, white, and blue. Oke. Oke, well, Demang. Iya, Menir. Saya senang punya jago-jago op-op. Opas? Wes. Kue orang jago-jago. Come here. Lapor itu, jago-jago. Come here. Ya, Kue perkenalkan orang diri, macodet. Menir. Lapor dari tadi nggak mau ngenalin diri. Waduh, makan gaji buta ya semua ya. Yes. Barok sampai, Tuan. Barok. Barok. Tuan. Oke, Barok. Barok nyampe, Tuan, ke hadapan Tuan. Oke. Well. Panjang. Barok. Det, sini. Oh, Kue orang sendiri ya datang ke bentengan saya punya tengsi, ya. Tuan, saya Iya. beramai-ramai sama kawan-kawan, Tuan. Oke. Codet berserta si Bewok, Tuan Hai. Yes. Waduh, Barok. Bagaimana ini? Lo punya anak buah. Menir duduk, menir duduk. Menir duduk, menir duduk. Duduk. Kenapa, Menir? Aduh, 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 aduh. Waduh, ini mending kita ini. Bisa ganti gaji kita. Aduh. Makan gaji buta kita malam ini. Dulu, oi setan, dulu. Ini kursi-kursi besi sakit pantat gua arep jadah. Aduh, aduh, main lenong mana begini amat ya, aduh. Pantat gua sakit. Udah, gua udahan lah jadi Belanda aja lah. Gua udahan lah jadi Belanda lah. Tenang, tenang, menir, tenang, menir, tenang, menir. Minum dulu, minum, minum. Opas? Atau kira-kira jangan diterajang gua mentang-mentang jadi Belanda, lapor-lapor. Lapor Tuan Hendra, saya lapor. Woi, ini besi-besi beneran, bego. Rem jadah. Kenapa buang-buang besi ke saya, ke Tuan? Waduh. Kalau buang besi mah kemari ke Tuan. Ini mah jadi Belanda semalaman ringsak badan gua. Aduh. Sini ya. Ya udah. Ini bajunya kenapa dijatuhin? Ini jas mana, Menir? Tidak ada paku, eh. Sangkrekin sini. Aduh. Barok. Barok. Lapor sama menir kita. Kutuan, jangan takut Kutuan. Duduk menir, duduk menir. Duduk. Wah, ini besi-besi beneran setan. Pantat gua pengen. Oi, lapor si lapor yang bener. Atau menir apa kesewan? Menir kenapa? Tuan Menir kenapa jauh? Udah lah, bewok lah. Sampai lupa bahasa menir gua, jadi bahasa kampung Melayu keluar tuh. Remjada. Emang aslinya kampung Melayu, menir. Hah? Kampung Melayu. Eh. Iya. Well. Iya. Oke, opas. Opas. Kowe orang jaga di pojok sana. Kopas Robi jaga di pojok ke sana, he. Well jago. Kowe orang come here. Barok. Coba itu panggil anak buah. Emang kenapa lu takut sama dia? Kenapa? Ada apa-apa takut? Nyemprot. Dah. Gua Kenapa kenapa menir? Tuan, Ini jas mahal menir. Tuan Menir. Well, oke, Barok. Saya well Tuan. Demang. Saya belum tahu sehebat apa jago-jago sewaan Demang, he. Boleh dilihat, Menir. Merdeka jasa. Boleh dilihat. Merdeka jasa. Apa merdeka jasa lagi ini? Woi, kira-kira lu menir apa lupa bahasa menir? Apa ngomong bahasa kampung Melayu pakai jasa lu jadah. Tuan, Menir, bajunya dirapiin dulu menir. Oke, itu Demang. jas mahal menir. Nyarinya susah itu di Senen. Saking semangat si Codek katanya. Merdeka jasa. Emang Tuan punya penyakit stroke? Begitu. Well Demang. Iya menir. Kowe orang punya jago-jago he. Iya. Udah ditampang oke. Jangan diragukan menir. Well saya sebagai Erlander he. Saya mau lihat, mau tes, mau coba jago-jago kowe orang punya Demang. Menir? Well Demang. Mau coba jago-jago. Oh, sudah jangan pasti. di tengah menir di sini menir. Oke, well. Lagi. Emang mau didupak? Det, ok, sini gua damin. Nih, Tuan Heiner pengen tahu, pengen coba kita punya permainan nih. Nih, sekarang kita buktiin kalau kita mengabdi kepada Tuan Belanda. Sekira-kira antara Tuan Heiner bisa nilai kita orang bertiga. Woi kau orang codet atau bewok. Kue orang saya pengen lihat kue orang punya permainan he. Coba, Det. Merdeka jasa. Udah tunjukin. Jadi Tuan Haidar kurang percaya. Kurang. Hah? Hai. Ini hari perlu bukti dilihat langsung sama Tuan Haidar. Yes, I do, yes. Sebelum saya dikasih tugas, ini hari saya mau dites dulu. Oh, semacam itu, he. Ya, tenang, merdeka jasa. Tunjukin di depan menir. Jangan malu-maluin gua. Oke. Sayang di Rembang penuh taruhan. Dan pergi di Rembang. Sayang di Baru pemula, belum ada apa-apa. Tenang, opas. Sini pelan-pelan situ nih. Oh, jadi salah posisi ya. Berantem, Tuan yang Sini, di belakang Munir, sini, saya. Munir. Kalau di tengah pasti kena. Oke. Kalau di pinggir nggak kena. Oke. Ya, Tuan Haidar lihatinnya dari jauh. Duduk Munir, duduk. Udah tenang, ada saya. Ntar saya bangunin lagi kalau jatuh mah. Ayo bang, ayo bang. Sayang di sayang, turun di sawah, matokin padi. Ribu-ribu anak Bisa mati Menir gua begini mah. Aduh. Beok, barok. Bisa alif aji lu dipotong begini. Mati Menir gua begini mah. Aduh, lu siapa yang ngegaji ntar? Sabar Menir, sabar. Itu baru pemula. Tapi yes. No. Aduh. Bapak Jali. Gua pulang kan minta ongkos Bang Jali ya. Jadi Menir bilang sakamat gua. Aduh. Kue orang berantem yang betul he. Saya jangan diterajang he. Di mana-mana kalau yang namanya orang berantem itu bisa-bisa Tuan. Oke. Oh jadi saya harus geser sebelah sana he. Nah, menjadi sini Tuan. Kue orang berantem sini. Demang, kursi saya taruh situ. Oke. Jadi Menir ini pinggang sakit amat gua. Aduh. Oke, start. Kalau Tuan di situ berarti Tuan kagak pernah silap. Oh, aman. Aman. Oke, good. Nah, Lanjutin. terusin, Wok. Lanjutin Menir. Lanjut. Good. Sayang. Loh. Menir, ngapa mau nyumpet sini katanya mau ngeliat. Aduh. Sial amat ya. Woi bener liatin sial, gue berantem gak ada yang ngeliatin. Atuh lu Aman, aman. Sial amat. Takut setruk. Bener gue mau kerjain lagi urusan sama gue. Woi. Atau kira-kira menir dikerjain. Udah menir duduk sini menir. Mau ngapain ngayap? Aman, aman. Weh, ada mang, Gimana? kue orang jago, jago. Oh iya mau tenang buat menir mah. Lapor Tuan Haineng. Oh, oke, lapor. Kodet datang sama kawan-kawan. Oh, iya orang lapor. Tapi kenapa yang saya nggak habis pikir ini Tuan Demang, Tuan Haineng kenapa lari? Oh, no, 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 gedebak gedebuk kejebrut, sakit pinggang. Jadi Tuan Haineng takut jatuh. Mana ini besi bebeneran? Duh. Ya sudah. Saya datang nggak sendiri Tuan Sekot Haineng. Ah. Saya sama teman-teman nih. Oh, kue orang datang bertiga. Ya. Kue orang codet antara bewok Bewok. sama barong. Barok. Barongsai. Tua saya, pimpinan saya. Barok menir. Oh, well, good. Bang, ngomong bang. Barok. Apes, jangan di pojok, ntar nyemplung ke sumur, apes. Oh. Tuan. Oh, yes. Mohon maaf ganggu keistirahatan Tuan Hainer. Ded. Oh, sini. Apes, apes sebelah sono. Awal Hainer. Well, Barok. Saya Tuan. Saya ingat di wilayah Sunda Kelapa itu penentang kita atau pemberontak Iya Tuan. Marjuki yang punya nama Marjuki. Orang masih ingat Marjuki? Marjuki Santar di kalangan Jawara. Daerah Sunda Namanya. Kelapa. Di daerah Sunda Kelapa. Kesebut. Yang kue orang bawa ke bentengan dibunuh mati. Oh Tuan memperintahkan saya di daerah Sunda Kelapa. Iya. Si Marjuki. Barong. Marjuki seingat saya dia punya anak Namanya? Kalau soal nama saya tidak tahu, masalahnya masih kecil. Punya Marjuki punya anak nih. Kita diperintah sama Tuan Hainer. Coba gue dengar ucapan dia. Jadi saya takut itu anak jadi penyakit buat kita orang-orang Belanda. Iya Tuan. Daripada itu anak jadi penyakit di orang-orang kami orang Belanda. Jadi seorang pemberontak. Lebih baik kamu orang paksa datang ke bentengan. Bila mana melawan itu anaknya si Marjuki, kowe orang bunuh mati. Sanggup kowe orang kasih tugas. Tuan, perintah apa juga Tuan saya siap. Oke. Tuan memerintahkan saya datang ke rumah Marjuki. Anaknya kalau memang mau berontak sama company urusan saya Tuan. Oke, good. Dodek, sini. Itu tugas pertama. Tugas pertama sama Tuan datang ke si Marjuki anaknya kita paksa. Oh. Lain daripada ini Arif, amanat dari dia kita sampaikan. Nah itu aja. Well, Codet dan kawan-kawan, Ya Tuan. Tugas yang kedua biasa itu yang namanya upeti-upeti. Oh. Kue orang wajib. Duit, duit. Wajib. Karena itu rempah-rempah saya mau bawa ke negeri saya Belanda sana. Bila mana yang ditagih upeti melawan bawa ke bentengan saya bikin kerja paksa alias robi. Saya siap Tuan. Oke. Perintah Tuan saya laksanakan. Good. Kapan waktu Tuan? Good. Oh, kalau bisa tidak usah lama. Sekarang kue orang berangkat. Iya Tuan. Baik Tuan. Oh, ini perintah pertama dari Tuan Henry. Datangin keluarga Marjuki kita paksa. Biar bayar upeti andai kata dia ngelawan kita bunuh mati. Bukan begitu. Good. Hai, tabet Tuan. Oke. Oh, well, oke. Oke. Tabet Tuan besar. Oke, Merdeka jasa. Merdeka jasa, codet. Merdeka jasa. Ya. Woi, ketua lu itu. Tugas. Tapi saya nggak punya ongkos. Oh, tenang, tenang Codet. Aku orang di perjalanan tagi upeti di sana ada haji paling kaya Haji Ali he. Kue orang tagi upeti ke Haji Ali. Oke. Tapi ini buat beli es nggak ada, Tuan. Beli es. Oh, so kue orang pindah ke si demo sana he. Bagaimana kalau dia saya pinjam, Tuan? Siapa? Ada yang mana? No. Apa? Opas. Opas orang berdua jaga di bentengan saya punya markas. Eh? Ah, Merdeka jasa. Ini Merdeka Jasa. Well, Demang. Iya, menir. Jadi anak buah Demang saya pakai untuk itu nagih-nagih upeti. Sekaligus itu bawa saya punya ingatan itu si Marjuki punya anak laki-laki. He. Pokoknya rapi, Demang. Oke, Demang. Iya. Saya ke belakang rapi-rapi berkas. Demang ikut saya, opat jaga di depan. Opat. Siap, Demang. Oke, well, yuk. Ditebelarkan betapa bisa barang aduh alaya kabinatani pergi pagi pulang beduk subuh aku capek bukain pintu batin perih perih sorangan aduh ayo kabinatani nyeri menal moal diubah biar Udah setan. Di main didedek-dekin aya. Atuh ngejerojot haya kita. Asa Allah lalemas jasa jadi orang susah. Separuh doang. Ini mundurnya bagaimana? Ih, megel. Masya Allah lelampusan jasa. Jadi orang susah numpang ama uak. Masya Allah. Punya bini udah pegel ayah. Pegel punya bini, Masya Allah. Ah, pegel. Pegelnya mah pinter bang. Pegel sama penter. Pegel kenapa? Penter nyari duit. Iya, bini kita penter nyari duit. Nyari duit. Iya. Duit apa? Iya, naruh di kaos kaki gak ketemu aja udah penter dia mah. Apa? Tapi gitu-gitu bini saya orangnya pendiam. Saya kagak nyari duit diam. Saya kagak mencari diam. Main perempuan juga diam. Diam-diam pakaian saya dibakarin. Siapa? Bini kita si Lucy. Kenapa? Si Lucy. Siapa? Bodoh amat. Pegel. Seallah. Udahan kerjaan begini kita numpang sama uak. Bang. Ah. Abang kesini ngapain? Kesini. Ya. Jualan bang. Jualan apa? Jual kulkas, jual TV. Habis kagak punya duit, mencari kagak. Hah? Wah wah mulu. Napas bonyinging. Si, Ayang Lucy, Ayang Lucy, di mana? Dari India boleh di Nyungsep elos. Seallah. Bini udah satu, ini ngerongrong. Dia mah hidupnya aja mah baterai. Matinya kesetrum. Wah, wah, wah. Dulu sini. Lu jadi bini gimana sih? Orang mah laki pulang masakin, dang dung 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 dang dung dung dang dung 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 dang dung dung dang dung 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 dang dung dung dang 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 dang. Ntar dulu. Koreng bersihin. Senyumnya nggak nahan po ya. Bini saya mah begitu orangnya. Nih abis ini dia mah alhamdulillah dulu mah sebelum namanya si Lucy namanya si Naro. Naronya di lemari dia mah. Bang, itu siapa, Bang? Ngikutin ngetren dia mah. Bang. Itu siapa? Bini. Di kekedika itu. Bini. Lah maklum bang, orang-orang bida apa beranaknya di dokter, di bidan. Itu bini abang cakep amat. Atau cakep kan beranaknya di material dia mah. Kalau udah ngoceh bibir ngederedet kayak orang kesetrum. Gue menjakan jadi bini dia, masya Allah, kenyang, kenyang angin. Bang S katanya bang, mana dia? Lu nginin apa lagi? Dipejet tuh. Ini memodar, nih, pakai yang beginian. Coba diketok palanya. Nih, ininya ditarik, nih, gituin tuh. Diketok palanya, ketok. Main tarik aja congor gua mendadak. Udah, jangan kekedik mulu. Empuan. Ngomong yang bener. Lelaki nggak selama-lamanya nyeritain bini di depan orang banyak. Dasar lelaki nggak punya ucus, nggak punya amplak. Iya, gua mah isinya angin doang rupanya. Kalau bini ngomong pakai acara dibalik-balikin. Bukan dibalik-balikin, bininya rem jada. Tawan bini remeng jada dikawinin. Gua mah kawin sama lu karena terpaksa, Bang. Orang-orang mah sore ngaronin cara gua mah jangan jejingkrak. Coba itu. Bini dibilang ondel-ondel jejingkrakan melulu. Laki saya, Po. Saya boleh berebut bebeneran sama anjing. Rem jada gua disamain sama anjing. Uyuan gua mau sama lo. Itu gua karena dipelet. Iya bang. Iya pelet ini pelet lele. Buset. Gua kalau kagak demen sama pelet lele, gua masa demen sama lo. Saking gua demen sama empan lele aja. Gua kawin lo karena terpaksa bang. Gua bang, pikir. Bang. Iya. Itu bini abang. Iya. Lehernya menyala. Kan udah saya kata, dia mah hidupnya aja mat sama baterai. Entar matinya kesetrum. Iya secara gua mau banci loswat. Banci loswat. Lelaki bener rajin kawin, Pok. Saya malah laki rajin kawin nggak pernah jengkel sama laki. Bang. Nggak pernah nyumpain saya melihat bini lagi duduk dia berak di situ. Gue mah lelaki kalau gue sautin sama bini urusannya recet. Mendingan gue diem cendeluk sambil kentut, pret, keluar lu. Gua pegel bang minggu-minggu ini sama lu. Lelaki ngasih duit paling gede seminggu goceng. Seminggu goceng masih mending gue empanin lu. Goceng bukannya bersyukur. Nih punya laki tuh lihat tuh celana sampai kedodoran begini nih. Tuh, tuh. Lu mending kedodoran. Gue pikir gue minggu-minggu ini tete gue gatel mulu kenapa? Tete lu mah gatel lu mainnya di selangkangan mulu. Gue udah girang banget bang kata gue hamil tete gue minggu-minggu ini gatel mulu. Rupanya mah masya Allah kantong plastik. Kurang apa gue bini tete kecil sampai gue kompa sama si Ucok. Masya Allah. Orang mau ngerumasa. Gua kurang ngerumasa gimana masang suami. Lu tinggal ama uak. Iya, numpang ama uak. Orang mah ada bebenahan, lu bebenahin. Piring kotor lu cuciin. Yang dicuci bohong lagi lu. Makanya nggak kekedik melulu itu. Itu bang, tangan lu baru baik kendor, ntar lato-lato lu jatuh bang. Lato-lato gua gak sebelah lu doang. Masya Allah. Lelaki di depan orang banyak selalu ngejelek-jelekin. Kalau di kamar, kalau pengen nete, Masya Allah nggak ngerti, Pok. Lelaki mah kalau nete, Masya Allah apa reronjang-reronjang kayak anak kambing. Gua dapet nete lu mah kagak ada untungnya. Lihat tete isinya baut semua. Iya lu bang, sekarang aja ngejelek-jelekin bini. Dulu mah waktu pacaran gue disayang-sayang banget sama lu. Gue disayang-sayang juga dulu mah lu denok, montok lah. Sekarang Masya Allah. Bagusan peteng layangan. Lelaki, setelah kau menikmati tubuhku yang mulus ini. Wadah menikmati. Apa yang mau dinikmati? Masya Allah. Kau campakkan aku begitu saja. Ini najis. Kecengkuak lu. Lihat laki saya kayak anjing. Gua mah sewot, gua mah. Ih, ngeselin banget laki model kayak begini. Nih coba orang-orang no, bini no. Laki diurusin pada gemuk-gemuk no, lihat no. Mana tukang kekecerikan no. Lo lihat pada berisi. Lah gua isinya apa dari lu? Ya kentut doang. Iya, gua makan kentut dari lu. Asal kentut pret, kentut pret. Oh. Kombi begini rem jadah. Lucy. Apa? Allah. Mabur sono. Ambak digedein. Bini rem jada ada ambaknya doang makanya kuntet kurus ke triplek. Laki-laki abis awak. Udah nih. Tadi kekedik ayah, sekarang megang lato-lato. Apa yang mau dirabah lu? Saya malu bang, mahkota saya malu. Tuh lihat tuh celana kedomblongan begini. Ayo, gue mah gak ada yang bener, orang PA semuanya main. Pakein rambut saya malu bang. Tuh pakai. Gue mau punya bini disuruh bantuin laki jualan apa kayak ini, TV dijualin, kulkas dijualin. Ah, gimana uak gua nggak mau ngomel ayam lu? Terbalik tolol. Nih begini nih. Udah, dang dung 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 dang dung dung dang dung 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 dang dung dung. Emang gua monyet. Lu mirip monyet. Ya dah ayang, maafin Kakanda. Kakanda, udah. Bagaimanapun bentuk wajahmu sama abang menerimain. Masya Allah mulutnya bau tai ayam. Abang makan sate ya? Oh, sate nying-nying kali. Oh pantesan makan sate mulutnya bau tai ayam ngapa ya? Insya Allah. Sini nih. Insya Allah ngapa? Sini ayang. Jangan bye-byein kalau nggak mau bang. Ayang ya. Beli kuaci ya, beli kuaci. Gue dari kemarin dikasih kuaci mulu. Miss kue apa miss kue sih? Miss kue. Nah, miss kue. Lah hidupnya juga kakak lu biasa es doger miss kue. Apaan? Bang. Apa? Kan ini. Sama-sama bau mulutnya ya. Insyaallah Pak, bini saya mah orang-orang pakai minyak wangi pada sedap-sedap. Dia mah minyak duyung dipakai. Coba itu. Bau mayit apa sih Neng? Kita kan ngikutin Uak. Iya. Uak kita kan belum bangun dari tidurnya. Coba geroin. Dia mah tidur kalau belum acangan nyutin bantal dia mah belum bangun bang. Dia mah tidurnya juga ditadangin. Tadangin sama bantal. Tadangin baskom. Set hujan kali mah. Dealernya kan bakal lu nyeduh kopi. Ih jorok amat. Kita hiburan ya. Nya. Kita nyanyi ya. Nya. Ada bapak kita no, Bapak Ali Bewok. Bapak Ali Bewok. Iya. Dia mah kalau saya nyanyi dia mah orangnya barahan. Iya dia mah ngerogoh bang. Ngerogoh duit. Ngerogoh barangnya nekuk. Ilo kan yang begitu masih nekuk. Minta lagu bang. Minta lagu. Udah pintain dah sono, abang mau nandak kayak. Asa Allah. Hore, rasain. Lah mata lu nyaya. Bang, minta lagu dong. Iya. Dia Enggak mah bawa jangan- lagu. Jangan kan minta lagu, ntar lagi dipintain beras lo. Minta lagu nonton bioskop dong. Ada. Dar, mandor. Ada. Mandor limen. Iya. Iya, gosokin. Iya. Yuk, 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 yuk. Ada lagunya, Bang. Ada. Iya, ada. Emang mau nyanyi lagu apa? Nyanyi lah. Iya. Iya. Digosok ya? Digosok. Mau digosok. Abang sono goyangannya biar rapian dikit. Mau goyang kok. Wah, di malam perempuan-perempuan jadi semua ya. Mana lagunya? Ya ayo. Neng. Goyang Bang. Tolongin AA, Neng. Lah coba itu. Bukan begitu Bang, celananya masuk. Masuk ke mana? Masuk lo. Susah amat sih celana ini. Bagaimana ini? Ah, itu yang bener ngapa malu-maluin ah. Nah, ya ketemu tuh. Maksud gue pengen gue iket. Goyang Bang Sanip. Malam minggu aneh pergi ke bioskop berduaan ama laki nonton koboi, beli karcis tahu-tahu kehabisan, jaga gengsi kepaksa beli cabut. Bapak Ali Bewok, aduh oma asiknya nonton dua-duaan kayak nyonya. Terima kasih Bapak. Tiga dongan makasih Bapak. Mau beli minuman kantong kosong, malu ame bini yang begini kebingungan. Film habis terpaksa aneh nganterin, jalan kaki masuk kampung lewat kuburan, jalan gelap laki saya po ketakutan, dasar sial saya nginjek pisang-pisangan tarik. Aduh ama aslinya nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan di gedongan, mau beli minuman kantong kosong gelondangan, malu ame yang beginian kebingungan. Film habis, hey, terpaksa aneh nganterin, jalan kaki masuk kampung lewat kuburan, beli sepatu baru aja dibeliin, dasar sial pulang-pulang nemu beginian. Aduh ama asiknya nonton dua dua. Ya Allah laki-laki gua nggak latonya dipegang. Hah? Tape. Sosis. Tape. Hah? Tahu? Sosis sama tape. Ya Allah. Enak apa lu main bat juga, Wak? Ilah. Lah ini. Coba sini sosis lu buka. Sebarangan. Enak kan? Ya kan ntar gua kasih saus. Ih aku ternoda. Ini ngapain berdua lu? Nah yang mulai no perek dangkalan no. bilang apa? Perek, perek. Bini gua perek, bini gua perek. Gua keceplosan. Apanya? Iya, Wak, nah, Wak. Sama dia, Wak. No, dia yang. Heh, Sanip. Ini ngomong-ngomong kerja udah beres belum di rumah Uwa? Lu nggak mikir pakai otak, hah? Di sini ngapain? Hah? Pakai enak-enak lu kerja, hah? Nggak tahu apa nih Uwa lagi pusing mikirin anak udah gede-gede. Ngapain ke situ-situ bangsa sial? Orang kalau diomelin mata pelatat, pelatot. Bini gua, Wak. Ngapa? Ono bini, Wak. Sini, turun. Atau paman kita mah bagian mencari. Lu kalau diomelin jawab. Sini. Aduh, malah gua sampai ke katruk. Emang kagak itu kontol. Bagus ya sama Uwa begitu ya. Ngapain itu begitu? Enggak. Pakai dangkak-dangkak. Enggak ada. Krrr, krrr. Maunya. Nawa, tadi kita tuh. Ini bini lu. Iya. Ini model begini bini lu. Aku nyusulin Hah? aja. Nggak iya. salah. Ya maklumin aja, Wak. Itu di dalam nasi udah matang apa belum? Udah, Wak, tadi, Wak. Apanya? Au apanya? Mana itu dia? Nah. Oh, siapa nama bini lu? Namanya kita, nama bini kita si Lucy. Sok pakai ganti nama katanya. Namanya si Lucy? Iya, di kampungnya mah dipanggilnya si Naro. Itu dia? Iya, Naronya di barah. Makanya begono gosong. Betul begitu. Ini dandanan model apa begini? Banci apa? Itu nemu di mana itu? Oh, 5 juta. 500. Oh, ngemaling itu mah ngemaling lagi. Wak, tuh lampunya dia mah mahal, Wak. Bisa nyala, Wak. Ini pantesan juga tadi gua mau ke ono, ke kecamatan, mau lihat lenong di alun-alun, ini baju gua dipakai. Sembarangan. Harganya mahal nih. Iya, gua tahu ini baju mahal. 600. Artinya Ya, boleh baju jadi boleh mahal baju nemu. gua. Itu mah. Maluin Orang laki. ngomel. Wow, gua sosok lu. Orangnya mah nafsu, bercanda. Bukan nafsu, Wak. Kita gergetan, bini begitu, megel. Nih sekarang begini, lu kan berdua kan di sini di rumah Uwa udah lama. Lu tahu sendiri, Uwa kan punya anak dua. Iya, si Usup sama si Selvi. Iya. Nih Uwa pusing banget. Jadi janda udah 17 tahun kagak laku-laku. Ngomong di sini mah gak laku. Di luar mah diangsak terus. 5.000, 5.000, 5.000, 5.000. Lu kira si Otong? Padahal dandanannya udah kayak jablay bangkrut ya. Apanya? Dia mah bukan jablay bangkrut. Maksudnya? Emang jablay belangsak. Orang-orang jadi jablay kakinya mulus, dia mah kudetan. Buset. Kaki kanan semua kayak bango. Bagaimana ceritanya kaki kanan semua? Masya Allah. Wak, ya. Saya mau nanya. Wah lelaki apa bukan sih? Emang apa? Masya Allah itu bulu sampai nembuyak. Ini kalau ngomong orang-orang so bener. Hah? So bener lu. Enggak, Wak, ya, no bini kita, Wak. Coba tuh lu lihat si Usup ponakan udah bangun belum? Usup. Ya. Coba dah kita geroin. Si Selfie gendong, si Selfie ya. Si Selfie ayang mau gendong ya? Selfie gendong. Ya. Susi, lu udah masak belum? Udah, Susi udah masak. Masak apa tuh? Masak ayam dikuningin. Udah enak itu mah dikuningin. Dikuningin bukan sama kunyit. Sama dijahein. Bukan. Habis. Sama cat. La ilaha illallah. Ayam dicet itu namanya. Tapi Susi udah masak Indomie. Oh, Indomie goreng. Indomie rasa tai ayam. Woi, lu bagaimana? Aduh, lu bagaimana ceritanya? Lu punya anak lagi bego lagi anak. Gua mah cemburu lah. Nong, atuh nong, aduh ya Allah, lu kenapa lagi anak gua lu nyari kesempatan aja lu, nyari kesempatan aja lu, anak gua. Atuh katanya disuruh. Atuh tapi kan dia yang digendong sama lu, bukannya lu kegendong dia. Lagi yang kita pinta, ayo aja. Si Usup mana? Usup. Wah. Oh. Ngapa? Mana itu si Sanip? Nip! Aduh lu, aduh, masa Allah nggak ada yang semangat. Sob! Deh. Oh, bujangan lu tuh. Woi, udah siang matahari udah mencorot masih tidur aja. Emang ngimpi. Bangun. Ada apa sih ma bangunin usuk ma? Tuh lu udah pada gede-gede jangan pada tidur aja toh. Ya, tahu di rumah ngapain ma? Paling tidur melulu kerjaannya. Perut lapar pengen makan ma. Aduh lu baru bangun tidur pengen makan nih. Ma juga dari pagi belum punya apa-apa. Mau masak agak ada kayunya. Emang anak cules. Punya berjaka tidur mulu. Tuh, dia ngomel tuh. Ma, ada lelau nggak pengen makan lapar. Kan tadi Ma udah bilang kayunya nggak ada tong. Ono ada tempe sepotong mau digoreng bagaimana nggak ada kayunya. Tempe 2 hari yang lalu atau udah bau. Atuh, tapi kan kalau digoreng mah enak. Aus mau makan. Iya. Makan kentut mau. Jadi Ma masak nggak ada kayu. Iya, entong nyari kayunya. Entong pengen tidur lagi sebenarnya Mama Usup. Tong, kalau bukan nyentong siapa lagi? Iya sih emang bener, Usup kan anak lelaki nih. Iya. Bapak kan udah nggak ada, Ma. Nah itu tahu. Sebenarnya Ma nggak tahu selama ini apa yang Usup pikirin, Ma. Iya, Tong. Usup ingat kangen sama bapak. Ma. Udah itu mah nggak usah dipikirin. Ma juga sebenarnya mah kangen sama bapak lu, Tong. Tapi sebenarnya saya sedih, Ma. Kejadian bapak. Ayo namanya kita udah nasib kita begini. Ma juga udah alhamdulillah punya lu berdua, Pi. Maafin Ma ya, Pi. Mesum. Ma belum bisa ngasih apa-apa buat lu berdua, Tom. Dari kecil lu gak pernah kayak orang-orang hidup senang, makan enak. Ma bingung harus gimana lagi. Tuh, iya, Ma. Lu cari kayu ya, Tom. Dari kerjaan kemana ke, Tom? Lihat adek lu, Tom. Iya. Ma jangan khawatir. Ma jangan khawatir, Ma. Anak mana, Ma, yang tidak ingin membahagiakan seorang ibu? Itu. Usup ditinggal mati sama bapak waktu Usup masih kecil, Ma. Itu Tong tahu. Ma minta maaf, Tong. Justru Usup yang minta maaf sama Emak. Iya. Usup selama ini belum bisa ngebahagiain Emak. Begini nih udah nasib kita begini, Tong. Bapak lu juga. Kenapa? Usup masih butuh kasih sayang orang tua laki-laki, Ma. Iya, Tong. Tapi abang adalah Usup, seorang anak yatim. Ma juga tahu, Tong. Lu berdua sama si Selfie ditinggal dari kecil sama bapak lu, Tong. Lu gak pernah ibaratnya dikasih sayang sama bapak kayak orang-orang. Ma minta maaf, Tong. Yang penting sekarang Usup punya orang tua tinggal sebelah yaitu emak. Iya, Tong. Usup ingin membahagiakan emak. Usup ingin melihat emak senang bahagia. Kasih malam bawa di badan. Ma. Iya, Tong. Emak sehat-sehat ya. Badan hidup jadi begini. Usup rindu sama raut wajah. Kalau begini Usup, Bapak. Kalau begini nada-nadanya. Kalau Usup belum saya jadi kebanggaan keluarga, Pak. Bapak yang tenang di sana. Nada-nadanya. Semoga Bapak tempat yang nyaman. Walaupun kita meneteskan air mata, Bapak nggak mungkin bakal balik lagi. Iya, Tong, bangun, Tong. Saya nangis beneran ini, Mak. Ma minta maaf, Tong. Kalau selama ini Ma belum pernah nyenangin lu berdua, Tong. Neng. Mak, Usup bercita-cita ingin membanggakan orang tua sama Selfie. Sekarang begini, Usup kan belum punya pekerjaan tetap. Iya, Tong. Sekarang Usup minta izin sama emak. Iya. Berhubungan Usup juga lapar, emak mau masak nggak ada kayu. Nah, Usup mau minta itu izin dia. mau nyari Kalau kayu. bukan Entong siapa lagi? Iya, Mak. Ya kalau sekarang Selfie begini, diajak. Selfie mau ikut nyari kayu. Ya udah. Ikut ya, Neng. ya. Berarti emak sama keponakan emak ya. Iya, Si emak Otong sama si menjadi Kusi, pikirin, si Kusi iya. apa si Lu? Iya, emak di rumah. Hati-hati mak, zaman sekarang kan tahu sendiri kita ini tinggal di daerah Sunda Kelapa. Iya, tapi lu hati-hati berdua Iya, ya. Usep kan Emang udah nggak bisa besar, Mak. ngongkosin. Ya iyalah tibang ke hutan masa Iya, pakai tapi naik jangan takutnya mobil. lu pengen minum. Udah haus. air kali ada mak, Usep sama Selvi mau udah bisa. Ya udah, udah, iya. Usep sama Selvi minta izin mau nyari kayu Iya, ya. hati-hati Mak diam-diam di ya. rumah ya. Neng, Ayo, Sel. hati-hati ya. Mak mau masak nggak ada kayu, kita cari kayu Iya. yuk. Susi. Si. Hanif. Ini anak berdua. Aduh. Kalau begini ngeliat anak-anak kasihan. Nip, Apa, Wak? lu jangan di dalam aja apa Nip? Kita lagi ngosekin beras, Wak. Nih sebenarnya ke gua mah kasihan tuh sama si Usup, sama si Selfie. Gua berasa bersalah sama dia berdua. Sebenarnya mah walu yang lelaki mati bukan karena sakit. Lah, emang mati kenapa, Wak? Matinya dibunuh sama Belanda. Dibunuh sama Belanda. Ya tapi Uwa takut kalau cerita sama si Usup. Lah, emang kenapa? Takut apa namanya dia udah gede. Ntar dia balas dendam atau gimana. Oh, takut balas dendam doang. Iya. Udah ya, dah. Nah sekarang mah begini. Anak-anak kan udah pada nyari kayu. Heeh. Kita tunggu di dalam ya. Ya udah sabarin aja Wak lah. Iya, Udah, gua mau ya. istirahat dulu. Yud naik Yud. Tanya-tanya. Yud naik. Ah. Nih, Bang. Tadi saya udah nanya, kalau keluarga almarhum Marjuki, ini rumahnya. Ah, ini hari abang dah urusannya. Oh. Ya, Waduh, Marjuki soalnya udah lama tuh. Waktu dia mati gua nggak pernah kemari. Kom. Sepi amat nih. Man, Man, nih Man. Pada kemana sepi amat? Ji, lewat dulu bang. Ji, dianggap gua Bang Aryan sial. Saya nggak Bilang, punya duit, bilang. Bang. Ini hari kita datang buka tukang Bang Aryan. Lapor ini hari dia. Ayo. Oh, Iya bang. saya ketemu kok nyampe. Saya bilang lewat dulu, saya nggak Oh, punya duit. Oh, tamu nyampe. Gua mau ke Telimbang. Aduh. Nih, rada sengit keluarga si Marjuki mamang. Ah? Dia mah tinggal lakinya si Marjuki. Det, coba Det. Lu tanya dah coba, ntar gua ya. Coba saya bertanya. Bang, Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Saya Mat Codet. Oh, Mak Codet. Ai baru nyampe. Iya. Alhamdulillah awak mah sehat. Iya. Ya baru ya. Alhamdulillah kalau inget mah. Ini begini, Pak. Iya, Bang. Sebelumnya Empo jangan gusar kedatangan antara Codet, Bewok sama Barok. Iya, Bang. Terkait saya ini hari dapat perintah dari Tuan Scott Heine. Iya. Untuk meminta upeti yang 3 bulan lamanya belum po setorin. Iya, Bang. Tuh. Boro-boro saya buat setor begituan. Buat makan aja saya kagak punya, Bang. Lah itu mah urusan empok. Saya mah lagi ini hari bahasanya ada dikasih nggak ada dipaksa. Kalau nggak begini dah. Saya bawa surat tanah. Kalau bisa ini hari tanah poda dijual dah. Lah, kalau tanah saya dijual, saya mau tinggal di mana, Lah Bang? itu urusan empok. Empok bisa tinggal di kolong jembatan, bisa empok tinggal di mana aja sesuka hati empok. Bang, emang abang gak kasihan ngelihat saya, rumah saya udah tinggal kreot begini. Pok, Iya. tugas saya ini hari menagih upeti terhadap empok. Kasihan gak kasihan bagaimana sayanya nanti bicara sama tuan sekota ini. Nah, Ya tapi kan saya bilang kagak punya duit bang, boro-boro buat abang, buat makan aja saya kagak punya. Empok alasan, mustahil orang gemuk seperti empok gak bisa kuat makan, awaknya aja gemuk. Kalau abang nggak percaya, lihat pendaringan saya, no kagak ada beras setengah liter juga. Abang coba dah urusin. Bang Jago, sebentar. Iya. Silakan. Ada iklan sejenak. Ini alhamdulillah telah sampai ke atas panggung. Ini ada salam dari tukang kue dekat Gang Pelor. Namanya Al Aska. Terima kasih atas kirimannya. Lanjut Bang Jago. Pok, Iya bang. jangan suka ucap lidah nggak bertulang, Pok. Iya bang. Kawan saya bicara enak. Seharusnya, Pok, yang namanya empok punya urusan, punya utang harus dibayar seharusnya, Bang, Pok. kalau soal utang mah mau gede mau kecil saya tetap inget. Tapi ini mah tolong bang, saya ngasih waktu. Waktu semakin lama semakin berlarut. Empok lunasin utang, mendingan tempat empok jual ke Tuan Henner mendingan. Pok. Jangan bang. Kalau tempat saya segini dijual, 20 meter dijual. Ntar anak-anak saya mau tinggal di mana bang? Terserah empok itu mau tinggal di kebon kek. Terserah. Iya. Yang penting tempat empok mau dibikinin. Waduh, umi gua. Umi baru sampai Umi. Abi di panggung ya. Umi Tina nyampe. Alhamdulillah. Pok, Iya, jual tempat empok mendingan sama Tuan Henner, jangan punya urusan sama Tuan Henner, Pok. Bang, kan saya udah bilang bang. Iya. Saya minta waktu sampai anak saya pulang. Nggak bisa. Siapa tahu anak saya pulang bawa duit bang. Pok. Iya bang. Satu hari saya berbicara ini hari. Iya bang. Dikasih ini hari empok selamat, ngiri kasih urusannya nyawa empok saya seret ke bentengan. Bang, saya mohon sekali lagi bang. Beri saya waktu ntar kalau anak saya pulang saya bayar. Empok udah berkali-kali boleh dikatakan janji ini hari besok, besok, besok. Apa perlu saya makan besok bicara sama tuan tanah? Saya rasa nggak rasa. Nggak ada lagi. Hah? Ya tapi gimana lagi bang kalau saya udah kagak ada duit. Saya mau ngasih apa sama abang? Empok cuma hanya alasan. Saya rasa empok hanya mengingkari janji untuk bayar uang upeti kepada Tuan Scott Heiner. Ya Allah bang. Bang, ini urusannya rapi. Bang, tolong kasih saya waktu bang. Aduh. Bang, ampun bang. Ampun bang. Bawa di mana? Laju laju perahu laju. Laju sampai ke Surabaya. Bang, ampun bang. Saya bilang juga apa? Lupakan. Mau jual tempat empok. Jangan cuma urusan sama Tuan Henner. Bang, jangan lupa pada saya. Biru-biru bukan kain. Jam hijau jatuh di tanah. Bang, bang, ampun bang. Layang-layang terbang Jangan bang. jatuh di kongsi di gambar wayang. Bang. Ampun bang. Tidak disayang. Siang malam terbayang-bayang. Abang, bang ampun bang. Bang. Oh. Tong. Gua bilang juga apa? Ini siapa emang orang mak jelek-jelek? Ini Tong, anak buahnya Tuan Tanah Tong. Si Codet bicara baik. Gua bilang jangan urusan sama Tuan Henner. Tempat lu mending jual sama Tuan Henner. Lu minggir. Bang, bisa sopan sedikit bang di rumah tangga orang. Gua baik bicara. Biarin, siapa Mak. lu? Biar Usep yang ngadepin mak. Nip, Sel, anak. Gua bicara Bang. halus. Saya pulang abis nyari kayu sampai rumah tangga saya lihat emak saya dilempar ke sana lempar ke sini. Emang ada masalah apa bang? Udah begini, Tong. Nih, emang lu siapa namanya? Saya Usup bang anaknya. Usup. Dep. Usup. Kedengeran nih anak putranya si Marjuki almarhum yang dulu ditembak sama company. Coba abang bisa ulang omongan itu? Usup. Kenapa bang? Bapak lu mampus sama Tuan Henner karena berontak Tuan Henner. Mak, bener apa orang bilang ini bahwa bapak mati di tangan company? Kenapa mak? Mak bilang bapak mati sakit waktu Usup masih kecil. Biar tahu siapa company Belanda punya kuasa. Iya Tong. Sebelumnya Ma minta maaf Tong sama lu. Ma selama ini udah bohong sama lu Tong. Dulu almarhum bapak lu bekerja sama company. Tapi bapak lu nggak mau. Setelah itu bapak lu dibunuh Tong sama dia orang Tong. Bang, sakit di kuping telinga saya abang bicara bahwa bapak saya mati di tangan company. Tapi saya berusaha selalu lapang dada. Biarpun kematian bapak saya anggap udah takdir Tuhan. Bang, sekarang yang satu permasalahan saya tanya. Abang datang ke rumah tangga saya, abang siksa keponakan mas saya sama mas saya. Masalahnya apa bang? Masalahnya, lu pengen tahu Usu? Saya jelas tahu bang. Orang tua lu masih punya sangkutan sama Tuan Company. Maksud abang? Wajar dong, kalau tempat lu gue pinta, lu lunasin utang lu. Kalau lu gak mau berurusan sama company. Bang, susahnya orang tua saya selama ini nggak pernah pinjam duit sama company. Mungkin abang bicara masalah utang itu adalah upeti per bulan jatah orang kampung. Dulu si Marjuki punya sangkutannya banyak sama company. Wajar gue pindah tagih. Tapi bapak saya udah meninggal bang. Iya meninggal tapi utang mah tetap lebih pikirin. Sekarang begini bang, saya nggak mau ada masalah sama abang bertiga. Terus? Mendingan abang pulang. Usup, lu anak kecil, tulang lu masih empuk. Jangan suka berurusan sama si Barok, berserta si Codet sama si Beo. Bang, si Usup kecil bukan boleh ngeraupin gede, bukan boleh nambahin. Iya. Terus? Jangan abang pandang dari casingnya bang. Jelas saya adalah putra Marjuki, si Usup menjadi lapang dadanya keluarga. Oh, Dad, urusan kau coba. Jelas saya bela Pati bang, jangan lagi saya sama orang lain, saya sama saudara sendiri saya bela bang. Tong anak kecil. Iya bang. Sebelum ini hari gua ngebunuh lu, pengen tahu siapa sekali lagi lu punya nama. Saya Usup bang. Usup. Iya. Nah, ini hari lu nggak usah ikut campur, ikut sama gua ke kantor Scott Heine untuk bertanggung jawab atas utang piutang yang ada bekas almarhum bapak. Bang, masalah utang kalau punya saya bayar, nggak udah, bagaimana? Kalau memang lu nggak ada ini hari ikut sama gua ke kantor Tuhan. Abang ngajak saya ke ikut ke kantor mau ngapain? Saya disuruh apa? Bertanggung jawab urusan utang piutang. Saya kerja rodi, kerja paksa. Maksud gua seperti itu. Sorry amat bang. Kerja bakti, kerja rodi, kerja paksa, digaji kagak, makan cuma sehari sekali. Nggak bakalan mau uang saya. Oh, jadi lu nggak mau? Jelas bang. Palang dada. Orang gila juga bener dulu. Bela kerja kagak digaji. Sama keluarga lu. Jelas bang, saya lapang dada. Ini hari lu anak kemarin saudara sayang. Terserah bang. Oh, jadi lu pengen punya masalah sama si Usup. Nih, putra Marjuki yang bakal bela pati keluarga. Jelas ini hari lu punya masalah sama gua. Bye-bye, Tang. Sedang diturut, sedang disayang. Sama seloa lu. Mau digetek gua. Si Bewok jago. Minggir. Udah lu jangan ngomong. Jangan sampai anak gua lu gua. Sabar Tong. Ini hari napas lu gua rasa ngos-ngosan. Nggak bakalan mampu melawan gua bertiga. Lebih baik lu ikut sama gua. Bisa gua paksa, nggak bisa gua paksa. Sayang indah tidak sama kuda yang sayang indah. Apa yang saya pikirin, sayang, saya pikirin sampai kapan di tangan saya, Neng Indah. Jadilah jadi lagunya sayang, ini lagunya saya bernyanyi apa maunya. Awas. Oh iya. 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 Ampun. Oh iya. Awas. Buka mata. Iya. Oh iya. Oh iya. Ampun Yai. Ini barang bukan sembarang barang. Awas yo. Awas. PKLB menampilkan ye. Modar sirah, hei, ho, modar sirah. Ay, ay, au. Bang Gaper. Iya. Ay, ay, ampun, ay, ay, ay. Awas, ini barang bukan sembarang barang. Senjata tajam, debus, asli Banten. Au. Hai, rakata, sia, hawa, jia, ha, hi, ha, jia. Awas hati-hati ai. Ayolah dengan pembunuhan di sampean. Gua bangga. Gaya dene ngapuk Kurawani. Ayo, dene aku pun sampean wani. Gaya dene ngapa Kurawani. Bang Cita, gua hadir. Bapak hadir, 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 hadir. Gaya dene ngapa Kurawani karo sampean. Ayo, ladeni aku. Gaya dene ngapa Kurawani Kang. Mangga ing kersana. Gaya wan-wanira. Awas ya, sing hati-hati ya ini kudene ngapa. Ayo, ladeni aku sampean newani. Gaya dene ngapa Kurawani karo sampean. Gaya. Ayo. Mangga Saya gunung apa ki ngaku-ngaku kersana. Tadi dawanira. Ayo, ladeni aku mun sampean wani. Saya deni ngapa Kurawani karo sampean. Mangga kersana. Lucu. Wah, yang ada. Awas yai. Awas. Aku mah ingat dari perlaya ngaturaken sebab pangabaktina. Ayo, sopo sing wani? Saya. Awas hati-hati yai. Magalayu kersana dedika wanira ing suku wayana wanira. Ayo ladeni aku. Ing sampean wani karo aku daya dene ngapa Kurawani pateni medani perlaya ngaturaken bakti. yai. Ladeni aku mung sampean wani dening apa kurawan. Mangga ayo. Iya. Ayo. Ladeni aku sampean ning wani. Saya dening apa kurawani yai. Aku wani karo sampean. Nopo panjenengan? Aturaken sama pangabaktina. Lani aku ing medaning perlaya. Ayo. Ladeni aku mun sampean wani. Daya dening aku krawani. Ing kaula ing paten ing medaning perlaya. Daya. Buat jadi. Iya. Iya. Aturaken sama pangabaktina. Daya wanira ijungjunan ersana. Awas sing hati-hati ya Yi. Mangga sepakat. Awas. Aku ing pateni nopo sok pateni. Wanira. Ngaturaken sama pangabaktina. Ayo, ladeni aku satria, sampean wani karo aku. Daya dening apa kurawani kakak? Aku wani karo sampean. Yuk, iya, ayo. Medalaken kaula, sopo hadika panjenenganmu? Daya wayang sumping, iya, iya. Mangga kersana sopo hadika. Udah bilang sama lu. Hah? RT Mama. Anak kemarin sore nyari urusan dan tanggung jawab saya. Tolong. Ya Allah. Tong. Kenapa lu begini, Tong? Bang. Bang, jangan, Bang. Kasihan anak saya, Bang. Tong. Nasi malam. Tapi. Bang, jangan, Bang. Bang. Bang, anak saya, Bang, satu-satunya, Bang. Usap! Usap! Bang! Bang, jangan, Bang. Bi, abang lebih. Bang, jangan, Bang. Anak saya, Bang. Stop, stop, stop. Nasi malam. Nasi. Usap! Usap! Tong, ya Allah, Tong. Kenapa sih jadi begini, Tong? Sob, Sob, ya Allah. Bang, jangan, Bang. Bang, anak saya, Bang. Bang, anak Bang, Bang, ampun, Bang. Itu anak saya, Bang. Jangan diapa-apain, Bang. Ya Allah. Bang, anak saya kasihan, Bang. Bangun, Bi. Bang, ya Allah. Abang kalau mau siksa-siksa saya, Bang, jangan anak saya, Bang. Bang, ampun, Bang. Bang, kasihani saya, Bang. Kasihan anak saya, Bang. Bang, bagaimana mau bayar? Sup, sup. Ampun bang. Sup, maafin Batong. Sup, sup. Bang. Aduh. Gua bilang jangan suka melawan sama company. Usup, lu ada kemarin sore. Jangan campuri urusan gua. Makanya. Bang. Bukan maksud saya mencampuri urusan abang. Udah wajar bang. Anak mana melihat oh ibunya tersiksa. Kalau saya berpaku diam diri bang. Wajar saya bela orang tua saya bang. Karena itulah adalah ibu satu-satunya saya. Tolong bang, jangan sakiti ibu saya. Saya mohon maaf. Gua bilang Cuk, bapak lu punya ikatan janji sama company. Utang piutang. Walaupun bapak lu mampus, utang tetap gua pikirin. Gua tagih sampai di mana-mana, gua perintah Tuan Henry. Cuk, lu anak kemarin sore, Cuk. Bapak lu almarhum Marjuki berontak, bikin masalah sama company, ditembak sama company. Lu tanggung jawab, lu tanggung jawabkan perbuatan orang tua lu. Maafin Patong. Gua baik bicara sama lu, Cuk. Harusnya lu jual tempat lu beresin utang, kalau nggak lu kerja bakti sama company. Kerja bakti, Cuk. Harusnya lu. Bang, udah Bang, jangan siksa anak Lu tebus kesalahan orang tua lu sama company. Lu tebus. Kalau lu putranya Marjuki almarhum. Si Marjuki berontak ditembak sama company. Lu anak kabar sore berurusan sama si coret beok. Maafin Usop, Mak. Usop belum bisa menjaga Mak. Kalaupun seandainya kita tidak turut apa kata dia. Saya tahu, biar tahu siapa kita. Antek-anteknya company, biar tahu dia siapa kita. Baru bapak moyang lu si Marjuki. Sok pahlawan lu sama gua. Biar Usop yang nanggung. Karena saya tahu. Biar tahu. Ayo Pak Codet, seksa yang begini. Bang, udah Bang. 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 Biarin, kasih waktu dia bicara, ketua. Dengan sangat terpaksa Usop harus memenuhi permintaan dia. Kalaupun Usop terus melawan, Usop nggak berdaya, Mak. Ini demi keselamatan Mak sama Sanip. Bagus. Dari tadi lu bicara begitu. Mau nggak mau Usop harus nanggung semua derita ini. Ini, Mak tahu sendiri, Pan. Bapak mati di tangan dia. Bawa si Usop putra si Marjuki almarhum. Udah. Biar dia kerja bakti sama company. Biar bertanggung jawabkan bapak moyangnya punya utang sama company. Bawa, tinggalin yang lain. Bawa. Bawa. Usop, Bang, jangan Bang. Apa? Marah saja udah nggak kuat, Pi. Ngeliat abang lu kayak gitu, Pi. Ma inget bapak lu, Pi. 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 Maafin Ma, Pi. Ma sakit, Ma. Ma udah nggak kuat, Pi. Wah. Bangun. Bang, kita bawa ke dalam, kita urusin orang tua saya. Ya. Saya punya jago lambat. Suruh tagih upeti belum sampai ke tempat saya bentengan eh. Well Demang. Iya, bener. Aku orang punya jago. Jangan-jangan mati dibunuh itu sama warga Sunda Kelapa eh. Kan sudah saya bilang. Pokoknya menir tenang. Jago-jago saya sudah dijamin semua. Oh, good. Tapi saya khawatir jago-jago. Jangan takut menir. Bentar lagi mereka nyampe. Saya percaya penuh. Pokoknya menir jangan khawatir. Oh. Jago. Good. Gimana menir? Jago-jago saya? Oke. Bisa dipercayakan? Oke. Tuan, saya bilang juga apa menir? Jago-jago saya sudah terjamin. Good. Good. Yeah. Tuan Menir. Yes, jago. Ini manusia putranya si Marjuki yang dulu ditembak sama company. Nih. Kue orang anak si Marjuki he. Itu dia manusia. Kue orang jadi pemberontak he. Biar tahu. Sekarang gue orang mati di sini, he. Jago. Ini orang jangan kasih ampun. Jangan dikasih hidup. Oke. Hati-hati menir, ntar menir yang kesetrum. Jadi kue orang, he. Mati kau. Bagus. Ini orang pemberontak, he. Hei, siapa kamu punya nama, he? Yusuf. Yusuf kue orang menjadi pemberontak seorang Outlander, he. Oke. Awas. Mati gue orang, Makanya sup, jangan macam-macam company lo. Setrum lagi, Wok. Setrum lagi. Gitu. Kenapa gitu setrum itu? Kue orang melawan terhadap ekstremin, he. Kue orang melawan pada Belanda, he. Kalau kue orang tidak melawan Mas Mustahil jago-jago pasti tidak bawa kamu ke sini, he. Gimana nih menir? Enaknya ini orang. Wah, jago. Ada bang. Masukin ke dalam tangsi. Masukin ke penjara bawah tanah. Ayo, masukin. Good, Demang, good. Oke. Gimana menir? Demang. Orang. Ya. Oh. Kita masukin ke dalam tank si Belanda. Oh, pasukin ke dalam bui. Siap jago. Wah, Ya kan udah masuk di penjara, Tuan. Saya senang atas pekerjaan jago-jago, Percayakan dengan orang-orang saya, Menir. Saya, gue orang pasti dapat bonus besar. Harus itu. Oke. Pasti. Yeah. 2.000 golden, 2.000 golden. 2.000 golden. 77 seng. Halo. Itu berapa Menir jumlahnya itu? Iya, saya kagak tahu. Itu berapa itu jumlahnya? Tuan Demang. Iya. Apa ada tugas lagi? Jago. Kita, iya. Kalian sudah bertugas dengan baik. Saya percaya sama kalian semua. Ya. Well, Demang. Tuan Menir jago. akan Demang. segera memberikan upah Demang. buat kalian semua. Demang Ya. kami ya. Pokoknya upah kalian gede. Terima kasih, Sir. Well, Pokoknya Demang. mah itu iya. Demang. Ini orang terlalu berbahaya. Woi jago. Woi. Kamu orang gak usah ngobrol, jangan bangga hati dulu setelah nangkap si Usup. Kowe orang jaga di depan, kowe orang jaga di tengah, kowe orang jaga di pinggir. Pak Codet. Nih, Wok, Wok. Ini majikan kita nih, pengayoman kita ngomong, bewok, Pak Codet di sono, Barok di sono, bewok di sono no. Woi jago. Iya saya tuan. Kowe orang tidak usah berbangga hati dulu setelah Iya, ini Tuan. si Yusuf masuk ke dalam benteng. Iya saya jaga. Oh saya dengar si Yusuf berilmu tinggi. Iya. Hati-hati. Baik tuan. Ya saya jaga Saya tuan ya. tidak mau terjadi terulang kembali seperti bapaknya si Marjuki Yang saya bunuh mati saya tembak Siap, siap, siap. Oke. Siap tuan Kowe sekalian. orang jangan sampai kowe orang melek. Siap. Saya sama Demang mau pesta pora dulu di belakang. Oh ya silakan, monggo. Kowe orang jaga. Iya, monggo. Jaga jangan sampai lolos. Ya, siap, monggo. Jaga 24 jam kowe orang jaga. Siap, siap. Oke. Siap, siap, Yo Tuan. Demang, kita Siap. berpesta, oke? Siap, Menir. Oke, Demang. Jaga enteng-enteng berat loh. Gua suruh jaga sama lu bertiga. Ada Puspasari nggak? Kalau kita nggak jaga, nggak digaji. Ada. Iya. Di dalam penjara buat gua tanah ini. Saya telah berdiam diri di penjara oleh company. Kalaupun saya selamanya di mari antara hidup dan mati, saya banyak matinya. Wahai anakku Yusuf, aku sudah tahu kau dalam keadaan kesusahan. Nah, jangan takut, aku telah melihatmu dari terawang ini. Sekarang kau manjatlah ke atas pusara ini. Pergilah kau ke rumah saudaramu dan jangan kembali lagi. Wah, he, he, he. Bangun kau orang, bangun, he. Bangun, bangun, bangun. Hei, kau orang bangun, bangun. Kau orang kerja cuma tidur, he. Sopo, bewok. Kau orang lapar? Kau orang lapar? Siap tuan, lapar banyak nyamuk tuan. Lapar? Ya, banyak nyamuk. Oh sudah pasti di dalam tangsi itu lapar. Coba kue orang kasih makan itu si Yusuf. What? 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 Aduh, bahaya, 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 bahaya. Aduh, Mister ngamuk. Kagak ada bang. Aduh, tanggung jawab. Aduh, aduh. Belok, belok. Kayaknya. Aduh, gimana laporannya di saya, bang? Kue orang udah saya bilang itu jaga si Yusuf. Kue orang kerjanya cuma molor, makan nasi di deketan. Ayo. Aduh. Ini apa-apa juga abang, tidurnya pules. Gua pules codet karena gua ngadep Puspasari. Ini mah gaji 3 golden turun ini. Ya. Woi jago. Ya siap, siap, siap. Ya siap tuan. Kenapa kau orang suruh jaga, kenapa tidur he? Saya ngantuk tuan. Oh nei, tidak ada alasan ngantuk he. Kau orang kerja terhadap Belanda, kau orang minta gaji berapapun saya bayar. Nih begini dah tuan. Saya terima bersalah karena saya ketiduran. Sekarang apa tugas saya kembali buat apa tuan? Wah, coba kue orang ajak itu opas-opas yang pegang senjata yang udah saya didik. Oh, panggil opas. Ajak keliling kampung itu cari yang namanya si Yusuf, he. Wah, opas. Ya. Dipanggil sama Tuan Hendo. Ya. Kue orang jangan banyak tidur. Kue orang belum sigap, baju belum dikancing, he? Kue orang jangan terlalu banyak tidur seperti jago-jago, he? Jago-jago makan kentut. Ai, ilok jago makan kentut. Ai, kerja cuma molor. Ye, sekarang begini enak opas, he? Kue orang jago bertiga coba keliling kampung cari itu namanya si Yusuf. Oh siap. Bawa kembali ke bentengan, tidak bersedia kita bunuh mati, he? Siap, tugas laksanakan. Opas. Okay. Let's go. Tuan, yes. Tuan, saya cari si Juki. Cuma apes tuan ikut saya, awal saya. Apes, bawa senjata apes. Oh, opas ya opas. Opas. Aduh, opas. Senjata lu. Bawa senjata. Bawa. Senjata. Opas, senjata, opas. Saya bawa dari Belanda itu senjata, he. Aduh, ini opas kebanyakan kemakan jangkrik kali ya. Ya, okay. Ya, ampun. Let's go. Ya. Go. Berangkat. Go. Ya, siap, opas. Let's go. Jago kalau opas serang cari itu si Yusuf yang kabur dari penjara. Oke, saya tunggu kabar pengabarannya ya. Jauh sepertinya saya udah lari. Sepertinya antek-antek kompeni jauh mengajar saya. Tapi alhamdulillahnya saya di dalam gua penjara bawah tanah saya mendengar suara bisikan bahwa saya harus menjebol penjara. Teringat saya di perjalanan lolosnya saya dari gua bawah penjara tanah. Ingat di perdusunan bahwa bapak saya punya adik Encing Barhum. Baik, ini hari sebelum antek-antek kembali mengejar saya lebih dekat, saya ingin datang ke pedusunan menemui encing saya, adiknya bapak saya. Saya akan mengadu hal nasib tentang diri saya dan keluarga. Bahwa saya didatangi sama antek-antek kembali, saya nggak tahu nasib ibu dan adik saya antara hidup dan mati. Satu. Ini hari segera saya akan lari ke rumah encing saya mengadu hal tentang diri saya, apa yang terjadi di rumah tangga saya. Saya jalan. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yang menjawab, semoga nanti di akhir kiamah mendapat surga nurjana. Perkenalkan, nama saya adalah Haji Sobari, tinggal yang ada di pedusunan daerah Tomang. Pada saat inilah yang menjadi satu beban saya. Karena susahnya menumpas kemerdekaan, coba bayangkan berapa juta jiwa yang telah melayang untuk merebut kesatuan Republik Indonesia ini. Yang pada akhirnya, alhamdulillah, tahun 1945 kita mendapatkan kemerdekaan. Namun walau bagaimanapun juga, saya tetap beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah menyebab satu guncingan selama kompeni menduduki daerah wilayah Indonesia dari Sabang sampai Merauke selama 350 tahun bukanlah waktu yang singkat. Baiklah, sekarang saya akan menunggu pengabaran selanjutnya. Sebelum saya berjihad, saya akan panggil dulu, saya mempunyai seorang putri. Nong, Tiana. Iya, Abi. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa, Abi? Bagaimana kamu mendidik anak-anak di pesantren? Nak? Alhamdulillah, Abi. Semua anak-anak udah pada hafal. Syukur. Ya. Itulah yang Abi harapkan. Semoga semua ini akan menjadi suatu tuntunan bagi umat-umat yang beragama. Iya, amin. Semoga Abi juga sehat ya, Bi ya. Abi bisa mendampingi anak-anak sampai ke jenjang yang lebih tinggi lagi. Amin, amin ya robbal alamin. Namun perasaan Abi beberapa hari ini tidak enak sekali. Apa gerangan yang akan terjadi? Abi juga tidak tahu, nak. Abi kan punya ponakan jauh. Itulah. Saya punya kakak yang bernama Marjuki. Iya, Bi. Entah bagaimana keadaannya di daerah Batavia. Sudah beberapa tahun ini, kurang lebih hampir 12 tahun, beliau tidak pernah nyebak ke sini lagi. Iya, tiap tahun gak ke sini, Abi ya. Biasanya ke sini ngebawain Abi makanan apa ya, Bi? Nah, itulah. Iya. Sebabnya coba Abi pingin dengar kamu menghafal tentang pengajian. Oh, Ya. saya ngaji gitu. Ya, coba Abi nanti yang akan dengarkan. Kalau memang salah nanti Abi akan betulkan. Saya Dedi. Gimana, Nong? Iya, Abi. Saya mau salawatan yang biasa. Ada siapa di luar? Iya, ada siapa ya, Bi? Coba lihat, Bi. Masya Allah, Waalaikumsalam. Abi, itu Usup, Bi. Usup, apa yang terjadi, Sup? Maafkan Masya Usup. Allah. Punya keponakan sampai mudarat. Kedatangan Usup mungkin mengejutkan Cing. Ada yang ingin Usup sampaikan Cing. Sakit Ini kakakmu, kakakmu. Cing. Tong, Uji, apa yang terjadi? Coba tolong jelaskan sama paman. Sudah. Jangan menangis. Bangun, Tong. Bangun. Udah, Masya Allah. Ini kenapa lu? Ini kenapa? Coba jelasin. Apa yang terjadi? Maafkan Usup, Cing. Kedatangan Usup mungkin mengejutkan Cing. Saya ingin mengadu hal nasib tentang diri saya sama keluarga, Cing. Ada apa gerangan? Cing mungkin belum tahu, Cing. Memang belum. Saya habis lari dari gua penjara bawah tanah Tuan Kompeni, Cing. Masya Allah. Jadi Usup sempat di dalam penjara. Betul, Cing. Sebelum saya dipenjarakan, datang antek-antek Kompeni bertiga orang, Bang Codet sama kawannya. Dia menagih upeti dan mengajak saya untuk kerja rodi atau kerja paksa, tapi saya menolak. Bagus dong. Di situ saya baru tahu bahwa kematian Bapak Marjuki adalah perbuatan Tuan Tanah, Cing. Siapa? Marjuki, bapak saya. Marjuki itu kan abang gua. Makanya itu, Cing. Saya kaget selama ini ibu menyembunyikan kematian bapak. Katanya sakit, rupanya mati karena dibunuh sama kompeni. Masya Allah, tabarakallah. Jadi bapak lu itu matinya bukan sewajar. Betul. Jadi disiksa oleh para kaum kompeni. Betul, nggak salah, Cing. Masya Allah, tabarakallah, la hawla Dan wala quwata akhirnya illa saya billah. melawan karena melihat ibu saya disiksa sama codet kawannya. Wajar saya sebagai anak laki-laki bela diri dan keluarga. Tapi apalah daya, Cing. Usup orang seorang diri, dia bertiga, Usup nggak sanggup melawannya. Akhirnya Usup kalah, Usup dibawa ke penjara bawah tanah sama kompeni. Begitu kisah dan ceritanya. Betul, Cing. Nah sekarang begini Usup. Iya, Cing. Kita sebagai anak laki-laki, apalagi yang namanya anak Betawi. Betul, Cing. Paling tidak kita mempunyai persiapan. Hah? Iya, Cing. Kita harus punya ilmu jaga diri. Hah? Betul, Cing. Dah sekarang Usup. Iya, Cing. Di belakang itu ada pemandian. Maksud, Cing? Sumur 7 pengruatan yang Cing jaga. Iya. Selama bertahun-tahun. Coba tolong mandi dulu ke sana ya. Terima Biar kasih, Cing. pikiranmu sehat, daya tenagamu kembali lagi pulih. Terima kasih, Cing. Ayo Bang, kita Cing pandiin Bang. Mangrot. Ayo. Pandiin Neng. Duh, alah kita jaya. Ayo mandi di sumur ke-1, ke-2, ke-3, dan ke-4. Jangan sampai sampean lulus. Nah, ayo mandi. Di sini sumur yang ke-6. Basuh. Bagus. Ayo. Yang bersih. Pakai sabunnya, Nak. Ya. Rapikan pakaianmu. Bu. Neng. Alhamdulillah. Kau sudah bersih badannya. Jiwamu sudah sempurna, Nak. Nah, ingat, selama berpuluh-puluh tahun negeri ini dijajah, Nak, oleh para kaum kanca-kanca kompeni. Janganlah ada yang disebut bahasa balas dendam. Maksud Tidak Ijing? boleh hukumnya dosa. Tadi paling bisa kamu harus bisa memberantas perjuangan-perjuangan. Cing, selama ini adalah penghisap darah bangsa kita sendiri adalah orang-orang pribumi, Bang Codet, Barok sama Bewok. Baik. Apa salahnya kita sebagai orang Betawi merangkul, mengajak untuk kembali bersatu sama orang-orang Betawi, kita tumpas, kita usir itu orang-orang asing di Itu. bumi pertiwi ini, Cing. Harapan Cing juga begitu. Sebelum kamu sekarang berangkat, Maksud Cing? nanti Cing akan kasihkan satu ilmu. Iya, Cing, saya siap, Cing. Untuk menjaga diri kamu di mana-mana. Terima kasih, Sini, Tong, Cing. ke depan, Tong. Kamu duduk, sila. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwata illa billah. Yusuf asalnya waras harus kembali waras. Bismillahirrahmanirrahim. Kancing kunci gedong Allah pengancingkan pengoncingkan atina wong sejabana. Murek jahat ka diri Usup tolak balak. Usup, bangunlah. Coba. Cing. Bagaimana perasaanmu? Ada yang beda di dalam diri Usup setelah Encing mengisi dalam Cing. Sekarang Usup merasa semangat, Usup merasa percaya diri. Bagus. Sekarang bagaimana Cing menurut Encing? Encing belum puas. Sekarang coba ilmu bela diri akan diajarkan oleh Encing di sini. Siap Cing. Masukin bela dirinya. Cing berikan itu adalah dapat dihafal olehmu. Terima kasih Cing atas ketersediaan Cing membantu ponakan Cing. Sekarang, iya Cing. Sebelum Usup meninggalkan rumah Cing ini, iya Cing. Nanti akan dikasih oleh-oleh untuk jaga diri. Terima kasih Cing. Kok. Usup. Saya, Cing. Ini apa? Apa ini, Cing? Ini adalah wasiat Selendang Sutrabayu. Ya. Yang umurnya kurang lebih hampir 450 tahun. Masya Allah. Dari tangan ke tangan. Iya, Cing. Dan kelak nanti apabila kamu sudah bisa memberantas satu persatu di antara para kaum kompeni. Betul, Cing. Kau bisa kembalikan. Siap, Cing. Terima kasih. Saya terima. Peganglah. Saya Usup. akan pergunakan ini, Cing. Baik. Sekarang sudah waktunya. Orang membutuhkan di antara para ksatria yang sedang berjaga-jaga di sana. Kamu boleh berangkat. Cing. Saya ucapkan ribuan banyak terima kasih Encing udah membantu saya. Sama-sama. Nolong saya bahwa adalah Bapak Marjuki adalah abangnya. Encing. Sekarang saya minta izin. Saya akan menemui orang-orang antek-antek kompeni itu untuk merangkul, mengajak jika kata itu sopan. Tapi bagaimana Cing kalau menurut Cing itu orang nggak mau Cing? Nah. Apa yang harus saya lakukan? Yang penting sekarang kita ambil alih. Turunkan bendera merah putih biru itu. Iya. Satu syarat. Apabila di antara mereka melihat bendera merah putih biru sudah turun digantikan dengan merah putih, berarti mereka sudah takluk dari kesatuan Cing. NKRI. Demi jiwa raga pertaruhkan sesuai Cing. Demi merah putih berkibar di bumi pertiwi. Saya nggak mau ada bendera asing berkibar di tanah kita sendiri Cing. Bagus dong. Cing. Nah, Saya- sekarang Iya. kamu mesti naik gunung turun gunung melapahi. Saya- Carilah satu persahabatan dan perkenalan. Siap Cing. Satukanlah semua Saya akan jiwa persatukan, raga Cing. kalian untuk memberantas kemerdekaan. Saya mohon izin, mohon pamit Cing. Terima kasih Silakan. sebelumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bo, saya Waalaikumsalam minta izin. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cing. Iji, keponakanmu ini sedang berjuang. Saya juga seorang kiai, tidak enak diam. Pasti saya akan ngewirid untuk menyelamatkan bagaimana nasibnya keponakan saya. Ayo kita istirahat. Ah, bener. Iya, jago. Mana teman saya, bener? Opas gimana opas? Opas di belakang, jago. Opas di belakang. Iya. Itu ada menir di belakang. Ah, ini begini. Menir. Begini Menir. Saya ditugaskan sama Tuan Scott Tanner. Iya. Tujuannya tidak lain tidak bukan ingin mencari yang namanya si Yusuf karena dia sudah membobol penjara bawah tanah. Iya, kenapa kalian saya utus? Ketiduran, Tuan Pada makan Demang. gaji utang, malu-maluin saya aja sama menir. Nah, maksud saya ini kan saya capek nggak ketahuan sama Tuan Scott Hein. Menir lagi senang-senang sekarang. Ah, apa salahnya saya pengen senang-senang dulu. Opas mana opas? Ah, opas. Opas. Aduh, opas. Opas gua lama-lama bikin PA ini. Oi. Kalian semua makan gaji buta. Udah. Bagaimana ini sekarang Tuan Coba saya maaf. Sekarang saya kagak mau tahu. Kalian cari itu si Yusuf di mana ada hidup atau mati. Ya siap. Saya berapapun upahnya akan saya bayar semua. Siap, Mas, siap. Ayo. Enak loh, senang loh, bersenang-senang di atas penderitaan orang lain. Begundal-begundal tengik, cecurut-cecurut Firaun. Orang susah kaya mabuk begini. Ok, siap. Abok lagi, abok lagi, abok lagi. Siapa? Kayak mister, kayak cecadar-cecadar. Saha eta sia? Nih anak kecil waktu lahir nggak diajanin begini. Kayak lelue. Emang gua lelue? Gua manusia. Lu saha eta? Muka lu kayak nyinging. Kok tadi bungkus eta? Enak lu. Wah. Coba senang-senang, joget-joget. Opas, sedangkan diem. Saudara sendiri lu tindas. Dampingin saya. Siapa itu orang? Peluru pasang. Awas, ok. Awas. Siap, siap. Doi, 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 doi. Doi, gue doi, doi. Si kusi pegel gue liatnya. Mat Det. Siapa ini orang? Serapang seriping temu dalam sampai lu siapa boleh taping lu baru sampai. Kalau gue tahu siapa lu pakai cadar menutupkan wajah lu. Di atas langit ada awan, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran ada tujuan, gak bakal saya datang kemari, Bang. Oh, pinter bicara kalau gue tanya lu ini hari. Gue mau tanya sekali lagi, apa urusan lu bisa ganggu gue punya urusan? Bang, pintu kawat pagar besi tadi saya lewat udah permisi, Bang. Nah. Mohon maaf saya ganggu, abang lagi pesta. Betul. Mungkin abang nggak kenal karena wajah saya tutup. Betul sekali. Nih abang pelototin mata abang, abang lihat, tengok ke kiri. Siapa lo? Waris Taganaga. Kenapa kaget? Kenapa terkejut? Kenapa minggir ngeliat gua? Pucuk dicinta ulang pun tiba gua rasa ini. Yusuf. Iya. Selama ini gua berkeliling kampung untuk menangkap kembali lu. Kata gua yang begini lupa nama, tapi kepanjer mah inget. Remjada. Ini hari susah-susah gua cari lu, ternyata di sini lu udah. Nggak usah lu nyari gua nih, si Usup Putra Marjuki yang bakal nyamperin lu orang berlima. Oh. Ngerasa udah kuat tuh ngelawan gua bertiga sama gua punya Codet, lu boleh pandang gua kecil. Ini hari tujuan gua nggak lain nggak bukan. Oh. Maksud gua. Hah? Selama ini lu udah bersenang-senang, lu hisap darah bangsa lu sendiri, lu tindas, lu peres orang pribumi, orang Betawi. Ini hak gua. Kenapa ini merah putih biru berkibar di bumi pertiwi kita? Lu jangan bendera kebangsaan. Jangan lu tuel kalau masalah bendera merah putih biru. Tanpa ada dia gua gak bisa makan enak. Tanpa ada dia gua gak bisa enjoy. Selama ini lu udah dibutakan dengan harta, dengan jabatan. Tapi sesenang-senangnya lu lihat saudara lu sendiri keblangsak, diusir, tanahnya bahkan dirampas sama tuan lu. Oh jelas, karena itu tugas gua, kapan lagi gua bisa hidup senang? Hah? Sampai hidup kapan lu jadi budak-budak antek-antek mending gua tanya Codet. Iya. Lu mendingan kembali bersatu sama gua. Kita usir company dari bumi pertiwi kita. Lu gak usah nasihatin gua. Ikut sama orang pribumi makannya cuma gak lain daripada ubi. Hidup sama tuan tanah sekota ini, udah pasti gua tiap hari makan enak. Prinsip gua, buat apa banyak duit, buat apa makan enak, tapi sementara saudara kita keblangsak. Lebih baik gua sengsara sama-sama, tapi satu tujuan, memerdekakan Indonesia, mengibarkan bendera merah putih di bumi pertiwi ini. Oh, jadi lu tetap bertahan untuk mengibarkan bendera merah putih. Gua rasa ini hari lu jauh ke belakang, depan ke depan. Oh, terpaksa. Gua udah coba rangkul lu, tapi lu masih bersikeras. Lu masih mau jadi budak company. Nih, si Usup Putra Marjuki yang bakal menimpa lu. Aduh, nasib malang ketua. Malang nasibnya. Nikahlah dia gara-gara kebanyakan minuman nih. Remjada amat si bewok ya. Ai. Waduh, lu dicangcang bewok itu kayak kambing itu. Ai. Kode alam nih rasa-rasanya juga nih. Mbe, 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 mbe. Aduh, mbe aus. Be. Dodet. Lu nggak kasihan lihat kawan lu? Usup, usup. Gua udah bilang gua dari halus sampai kasar bicara sama lu orang berempat. Sup. Sayang dengan nyawa lu ini hari. Kemarin lu bisa ngemebobol gua punya penjara bawah tanah. Ini hari gua rasa lu ini hari jauh ke belakang, depan ke depan, ini hari tetap. Ini hari burung kenari makan kesemek, ambil rantang buat beli bubur. Yeah. Ini hari biar kata badan susu remak pantang harus ini. Oh. Hei Usup, sini lu beradab sama gua. Sup, lihat matahari terbenam besok. Kalau lu pengen selamat, mendingan lu jual tempat lu bersatu sama company, banyak duit Sup lu. Apa lu mau selamanya lu jadi budak company? Tolol lu pada lu. Usup, company yang nafkahin gua. Bini gua lahir di Mitra, company yang ngejamin. Kenapa lu? Hei, hei. Sup, mendingan lu bersatu sama orang Belanda kulit putih Sup. Kalau memang lu nggak mau bersatu, wah, taruhan si Usup bakal bela merah putih. Usup, gua bilang ini hari keranda gula beko narok kerak di atas cuntang Sup. Di depan gua jangan suka belaga-belaga sama kerak, gua masukin ke kukur batang. Barok, mukul tronton kayu cerme ini hari jalan ke Gunung Jati. Warga Teluk Naga tonton rame-rame nih, antek-antek komuni bakal gua bunuh. Kalau begini Amsyong, Apes, kenapa kau diem aja Apes? Tenang, belum, Barok belum hadap, tenang. Apes diam-diam jangan kabur ya. Aduh ketua gua, aduh rusak nyari. Ketua itu ketua PKLB itu, aduh, hancur, hancur, hancur. Aduh, ada Bapak Ali, lihat aja, aduh. Aduh, ketua PKLB, aduh ngap-ngapan. Hai Ucup, jangan buat malu di depan umum ngeliat kawan gua kayak gitu. Kenapa? Kan gua bilang juga apa? Utang budi gua gede sama company. Ada nasibnya. Ya, ada baju buka. Buka apes, aduh. Ya, apes ya. Ya, nasibnya malang. Apes buka apes. Aduh. Begal sama apes ya company nih. Aduh. Buka, aduh. Nasibnya malang. Aduh. Buka. And the bus and apes banyak ngelongo. Usup. Apes gue jangan apa-apain, usup. Waduh. Usup. Aduh, apes gue si apek amat ya. Aduh. Bego. Oh. Diem, apes jagain. Ini apes ngimpi api enak. Apes. Aduh, kambing banyak amat tuh 4 orang. Ucup. Udah. Cup. Ucup. Rok, lu nggak kasihan ngelihat anak buah lu? Tenang ketua, ntar Barok yang ngebelain ya. Bendera merah putih tetap di tangan gua. Usup, inilah junjungan gua, panutan gua karena Belanda yang menafkahi keluarga gua. Iya. Oh, lu nyawa taruhannya, Usup. Gua bilang ini hari lu lebih baik lu bersatu sama orang Belanda. Kenapa? Sup, kalau gua jatuh di bendera silakan lu sebaset birunya. Ketua diam. Aduh, ketua gua hancur. Aduh. Oh, aduh, rusak. Usup, udah bewok, udah gue senep bewok, gak gampang. Lu pengen ketemu majikan gua, jatuhin gua. Apalagi lu jatuhin gua, kalau bisa lu ketemu majikan gua. Silakan kalau lu bisa. Kompeni, Demang, lu kan orang pribumi Betawi. Kenapa lu samanya sama si Laut, si Laut? Orang gila noh. Nih gue mau tanya, ini pengen meletus di otak lu apa lu mau buka baju, lu pergi dari tanah Betawi gua? Hah? Enak-enakan lu kibarin bendera merah putih biru. Gua nggak iren sama yang namanya dokumen. Lu buka baju, lu pergi dari tanah Betawi gua. Gua mau kibarin bendera merah putih. Lu pergi, lu usir. Gua usir lu. Buka baju. Cepetan. Buka. Ini kesabaran gua udah lewat. Buka baju. Buka. Tembak deh. Oi, tuan, dadah. Dadah. Ya pulang kampung ya. Anak gua lu. Hah? Udah gua bikin malu. Lu tembak gua berkali-kali nih. Putra Marjuki Yusuf nggak bakal. Dadah. Sekarang, tuan bodo amat dah. Tuan dikecek-kecekin dah. Pulang kampung lu. Lu Demang. Lu nggak usah turun. Ini orang asing. Dadah tuan. Rambutnya udah putih beneran. Dadah. Udah tua, company. Lu ngejajah di tanah Betawi gua. Lu kibar bendera putih. Ini hari. Lu berkhianat nggak mau ikut gua. Gua tembak lu. Pergi lu. Oke. Lu liatin lu saksi ini. Kebangsaan lu. Tuan. Tuan. Aduh tua, aduh company, aduh. Aduh nasibnya malang, malah pulang jauh. Merdeka! Tuan company kemari bersatu naik grab. Sini. Merdeka! Hidup Indonesia! Merdeka! Hidup Indonesia! Merdeka! Merdeka! Baik hadirin penonton pendengar yang berbahagia. Maka demikian tadi cerita pembobolan bawah tanah sampai di sini tamat. Kami berhenti dengan hormat kepada para panitia penyelenggara selamat, para penonton selamat, dan kami pun yang ditonton selamat. Kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan kami berkata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, terima kasih.